Gupkhiatna min, damna min hi, mawhmaina min. Thei semsem leng, hoih semsem ka Topa Jesu. Tel semsem leng, hoih semsem ka Topa Jesu. Mu semsem leng, hoih semsem ka Topa Jesu. Muang semsem leng, hoih semsem ka Topa Jesu. Sianmang lakah a lamdang pen Sianmang Jesu. Sianmang lakah gupna pia thei Sianmang Jesu. Sianmang lakah itna nei pen Sianmang Jesu. Sihna zawh lo a thokik pa Sianmang Jesu. Thei semsem leng, hoih semsem ka Topa Jesu. Tel semsem leng, hoih semsem ka Topa Jesu. Mu sem. A hong zaw ning in ah, ken a gingkhia in zong a zaw ning in ah, ken a men ci thei nang khup ni vekin ah, i lungsim i pumpi, i hun le vai khempeuh apna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni na biakinn siangtho sungah na tate khatvei nong puak kik a Topa, tuni in kote lungsim hong siangthosak inla, ka ngaihsutnate hong siangthosak inla, Topa nangma thu in a ba vaihawmna ba Topa Pasian, aw Topa, kote laizang na om lam hong kilangsak ta in. Halleluiah, Topa Pasian, nangmah kong kitangsam tawntung hi Topa. Hong pai lai ding lawm le gualte ahi zongin, hih lai mun sinah om ahi zongin, Topa aw, live pan hi ta leh, offline pan hi ta leh, aw Topa Pasian, hong kikhawm ding thungai ding mimal khat ciat i tungah na hopihna hong kilangsak inla, nangma kam a pulak ding ka nuntakna, ka hun, ka vai, ka uhte mahmah thupha nong piakna ding le a lamdang tak Kha Siangtho na hong sem in ci-in, Jesu Khazih nangma khut sungah thakin kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. July kha nipi nihna ciangah Topa in hong tonpih in ah, tu kha pen nipi li om hi a, mai nipi ahih leh Bible study om thei lo ding cih hi in ah, tu kha ai ding in ah nipi khat bek tuni sim lo om lai hi in, tung kha sung in ah Christian welfare cih tua thulu in i neih a, Christian welfare a kici bel tangzai mahmah in tua sung panin ah Christian cidamna ding cih hi in ah, i sin man tantan, nai lang sungah i khava man tantan, i sin khawm kik ding a, tuni in ah nung nipi a i khava man loh teng tawm cilik khat, nungah teng tawh review na tawm cilik khat nei zal ni in ah PowerPoint lente in ah a le ma le hong huh unla nawh pai pian sawm ing in ah tuni in Christian welfare i cih tak ciangin ah Christian i kici, Christian a khiatna bang hiam cih leh Christ alike, Jesu tawh kibatna cih hi. Christian cih kammal a masa penpen Antioch khua ah kizang a, Sawltak a lian 13na sungah kimu hi. Ahih leh Christian i cih in bang hiam cih tak ciangin ah Khrist tawh kibang, tua tapa, mihing tapa tawh kibatna hi. Christ role kici in ah, tua mihing ah hong suak tawh Pasian pen mihing le Pasian kikal ah kilemna ding hong bawlna tua Khazih khekhap, Khazih ahihna, Khazih nasepnate bulphuh zawkna hi. Khazih gamtat zia a neite ci in ah Korin masa lian 11 a neu 1, Peter masa lian 2 neu 18 pan 15 i muh mah bangin ah Khazih gamtat zia, Khazih i nuntakna, leitungah kum 3 le a lang sung na a sep hun sungin ah Zetna namcin ahi zongin, tua tak ciangin ah kiniamkhiat hun ah kiniamkhiatna, heh hun ah zong heh theihna pa hi e, Christ role ah maw. Piangthak i hih man a heh thei ngei lo ding cih bang hi lo. Thuman lo khawngah heh thei ding hang hehna pen ni tumsak lo ding cih hi in, i hehna hanga i kha thazawm lo ding, i hehna hanga nuak lo ding cih hi e. Jesu zong a heh thei hi e. Pasian minthan nading a nawngkaisak namte ah heh mahmah thei hi. Khazih lungsim nei ding, kiniamkhiatna, nang i pumpi sangin ah midangte pumpi, midangte nuntakna a thupi zaw bangin ah na nuntakna pia thei ding cih hi hi. Khazih sun ding, i nuntakna, i lungsim, i pumpi zia bek tham lo in ah i mel ngiat in zong Khazih sun dingin, Khazih sun i cih tak ciangah i vekah i mel hoih kim lo i ve maw, i hoih dan a tuam tek e. Khat i hoihna pen khat i hoih a ngaihbanna a tuam tek kinei ei ve. Pasal khawng bang tang peupau kisam lo e. Ngo veva kisam khol lo in pa mahmah lelleng numeite ngaihbang sa lel hi e. Inah a yang tua ni tak ciangah i mel kibang ding inah i mel hoih cih taka hoih ding, Khazih mel hoihna sun ding cih hi. Tua le welfare a kici, i sin nop dan bang hiam cih leh nung nipi gensa review na hi inah, thu-um mite kha lamah cidamna ding, assurance ci inah, gupkhiatna a ngah mi ka hi ci-a khamuanna nei ding, patau het lo ding, gupkhiatna na tan ding khawng peuhmah na lungsim ah ngaihsun lo ding, mawhna bawl lo ding, khelhna bawl lo ding. Kei pen gupkhiatna a ngah ka sungah Kha Siangtho om hi, vantung gam a tung ding cih khamuanna, assurance i neih ding pen Christian welfare ah kal masa i gen nop zong hi. Zetna pan gualzawhna ding kha lam galdona i ci a, a diakdiak Jesu i khekhapte sung panin ah tutung, tuni le mai kal ah i sin ding, kal kik a i sin ding pen zetna pan gualzawhna lam a bulphuh nuam pian hi hang. Tua hi tak ciangin ah thuakzawhna le gualzawhna kha lampi cinna mate. In gualzo cih tak ciangah, gualzawhna a nei khempeuh, bawlung suih gal kidona na khempeuh pen haksatna a nawk lo khat bek om lo maw? A masa lam bang ai zong gualzawhna munah a si zong tampipi om, a gam a ding gualzo cihte khawng zong a pa ding cin, gen nuam hi hang. Page nihna taito hi lehang, Jesu khekhap nung nipi ni-in ah i sinna ah, khatna ah a nu le pa i makaihna, nu le pa i thupitna gen hi hang. Jesu pen naupang ahi laitakin ah a nu le pa in ah Khristian mihoih mahmah, ahih kei leh biakna mihoih, biakna innkuan hoih mahmah in ah pattah hi. A suahcil, a suah a kipan ni giat ni-in ah a nu le pate in ah, a vundawn tansak in ah a nu a siansuah hun a cin tak ciang, a cidam tak ciangin ah siampite mai-ah nau-apna neihsak in ah, tua khit tak ciangin, kum 12 a phak ciang dong nu le pa i makaihna tawh biakinn ah Pasian thu a kigenna munah makaih den hi cih pen Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tuate pen i nu le pate i hong makaihna hi. Khristian innkuan sungah a khangkhia mi khat pen nu le pa i hong makaihna tawh naupangte hong picing to a, tua naupang pen i naupan lai-in ah i gupna a ngah hi ta hi a. Gupna ngah in ah, a yang in ah nau a ki-ap tak ciangin ah, ngah in ah, a yang in ah, tuni in ah na nu le na pa sung panin ah a mawhsa nung suak, na nu le na pa i upna tungtawn in ah nang pen, Jesu na honpa na gumpa hi. Tuni a kipanin ah, ci-in ah tua nau-ap ni-in ah Pasian mai-ah ki-ap in ah, pawlpi meeting bek ki-ap lo in ah, vankhua le tui a suak dingin ah ki-apna om a, tua pen nu le pa khensatna hi. Tua kipan gupkhiatna a ngahsa khat hi a, tua ahih manin ah naupang khat pen a hih gupna ngah nai lo, Pasian thu sang thei lo ci-in na gen le kigen khial hi. I nau nu le pa gupna ngah khinsa khat ahih manin ah biakinn i ap khit tak ciangin ah gupna a ngah to ta hi. A yang aman Pasian um thei, ahih kei leh nial thei, upna sang thei, sang lo thei dinmun ah hong om to tak ciangin ah ei mimal i khensatna tawh hong kinga to ahih manin ah a neu lai-a i pattahsa khat pen gupkhiatna a ngah suak theihna dingin ah thupi mahmah ahih manin Sunday school ah hoihtak kimakaih a, youth te i makaihna ah i kimakaihna pen nu le pa pawlpi kimakaihna a ban a kizom to hi. Timote a pianthak hun a hun kithei lo hi. Tua ni-in ah piangthak, tua ni-in kikhel en cih om lo hi. Bang hang hiam cih leh a nu le a pa a neu tung pan a makaih hi. Ang sawltak Paul uh pen tua ni tua hun lian in ah a nuntakna kikhel hi cih om thei hi. Bang hang hiam cih leh a nu le a pate in ah Jesu a um ding makaih lo ahih manin ah. Tua ahih manin ah mi khempeuh i pianthak hun lian a ni i gen theih loh hun om thei ding hi. Mimal khat ciat tawh kibang lo cih tua hel nuam hang. Ahih leh Jesu pen kum 30 a phak tak ciangin ah Israel ngeina mah bangin ah siampi sem thei dinmun, kamsang sem thei dinmun, kumpi sem thei dinmun a om tak ciang nasep hong kipan hi. Kum bangzah phak kum in ah, kum 30 a phak kum in ah siampi, kamsang, kumpi, hih teng khempeuh role ah hong kipan ta in ah, nasep hong kipat tak ciangin ah bang hong khensat masa penpen hiam cih leh nasep a kipat ma deuh in ah tuiphumpa Johan i khut nuai-ah hong kituiphum hi. Bang hang amah kituiphum hiam cih leh thukham nuai-ah hong khangkhia i cih mah bangin ah biakna mi khat i zuih ding khempeuh zuih a, tuiphumpa khut nuai-ah kituiphum khempeuh a taktak in ah mawhna nei a, a mawhna pan kisik kik a, Pasian gam hong nai zo hi cih tua upna a neih teng a kituiphum hi. Amah a mawhna pan kisik kik kisam loin a mawhna nei hi lo a, ahi hangin ah biakna mi khat i a zuih ding khempeuh mah a vekin ah zui hi. Amah picing ta ahih manin ah ama khensat ding pen khensat ta in ah hong kituiphum hi. A kituiphum khit tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim hi ci hi. Jesu a kizetna tuni-in ah thuk lut nuam pian hi hang. Tuni-in ah thuk. Kum 12 a phak nung nipi a i gen khat gen kik paksal hi lehang. Kum 12 a phak in ah a nu le a pate in ah Paisan pawi simpih in ah tua khit tak ciang biakinnpi sungah mangngilh kha hi, ni thum sung mangngilh hi. Amah pen a nu le a pa tenna Nazareth khua a ciah ding kim lai pen ciah nawn lo in ah tua Pasian thu a kigenna munah ama khensatna tawh kum 12 a phak ciang Pasian thu ngaisuak hi. Pasian thu ngai in ah tua dotna dawnna zong kihel hi leh kilawm hi, ama thudotte thugente pen lamdang sa mahmah uh ci hi. Hih mun sanah Pasian na a sem hi nai lo hi. Pasian nasepna, Pasian thu lunggulhna, Pasian thungaihna cih pen kibang lo ahi ve. Khat veivei en i lawpna khempeuh, khatvei Pasian thu i genna, i pulakna pen Pasian nasep sa ziau hiam? Ahi lo zong hi lo. Gentehna nang na lawpna tung khut na bet pen na giate lawh hi teh. Biakinn na pai tak ciang na lawm le na gual na zotna Pasian nasepna khat, nam khat mah hi. Ahi a, Pasian nasepna role, ministry role cih taktak om a, tuni-in i topic bel hi sam kei in ah, ahi a. Jesu in ah kum 12 a phak tak ciang Pasian thu a ngaih ding, Pasian thu kigenna mun a om ding khensat a nu le pa zui nawn lo a, a nu le pa ten zong, nu le pa nong lungkhamsak hi, bang hangin ah na nu le na pa lungkham dingin ah hih bang gamta na hiam a cih tak ciangin Jesu in ah ka nu le ka pa pen hih lai mun sanah Pasian thu a lunggulh, a lungngai mite pen ka nu le ka pa hi ci-in ah, kam lamdang mahmah khat hong pau hi. Hih thu pen nam nih in kila thei a, nu le pa zahtak loh ding cihna lamah lak ding hi lo-in ah, Pasian thu nambat khatna ngaihsunin Pasian deihna tawh kituak a kalsuanna khatna ngaihsut a, a nuntakna hi a, a nu le a pa pen inn lamah a va ciahna le a nu le a pa ten a ta a mangngilh zalna zong Pasian deihna zong hi ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni donga hih i gen theihna dinga thupiang ahih manin ah, nu le pa a dingin ah lungkham a i om ding tate hoih lo a, ahi zong nu le pa i lunghihmawhsak hun a om zenzen a leh zong Pasian deihna tawh kituak a kimakaihna, Pasian deihna banga kalsuanna mun ahi ding thupi hi. A telsiam in Topa nang sem ta hen. Aman mimal ngaih khensatna tawh biakinn sungah Pasian thu ngaisuak hi a, mun tuamtuam ah pawlpi minte tua inn khawngah nai khatkhat zan thapai-ah tu cihna mun hi zenzen lo hi pen. In, tua tawh kisai topic a tuam in a mailam a om a le gen nuam, i gen nuam a, i khangnote innkuan khat le khat kimakaih dan zong kibang kim lo in ah, birthday party ahi hun om zong om, khat le khat kilungdampih in ah, tua tak cianga mawtaw a hawlten zong a mawtaw hawl nai lo khangnote kideihsak, amau i pawlpi sung bang kihuai diamdiam in ah, a hoihna tampi tak om hi. Ang a hoih lohna pawlkhat ah i tate pawlkhat kum cing nai lote pen zan 11 nungsiah mi inn ah tua bangah a vak ding kideih lo hi nu le pate. Pasian thu tawh kimakaihna kideih lo in ah, innkuan sungah kimakaihna a kideih lo. hoih a kisa lo om ahih manin ah tua pen khangno lamte in ah mailam ah i ngaihsut ding in ah tuni in ah i Bible study ah hel nuam hi hang. Na nu le na pa nang hong tai kei leh phamawh lo hi. Ahi hang kum cing nai lo a kici pen a taktakin 21 hi. Sorry. Kum cing i cih pen 21 pan hi. A thu in ah 18 ciang hi a, 18 ciang hi a, tang nih cihna hi. Lei ding bang na hih leh na ID pen hong kisit pen 21 pan hi pan ahi ve. Picing taktak, zi nei thei ding, pasal nei thei ding, lawm ngai thei ding, a taktak ta zo pen 21 pan a tungsia hi. Tua mah in ah lawm ngaih khawng kisin kei leng na kisik ding tawm mahmah ding, na mawhsut ding tawm mahmah zaw ding hi. Kum 21 na phak masiah lawm ngaih kipan nai kei o. Na lungdam zaw ding hi, na nu le na pa lungdam zaw ding hi, i pawlpi lungdam zaw ding hi ci pen khangnote tungah hong gen nuam hi. Ahi a, bawlung nang, bawlung bet siam, bawlung suih siam, mi nong pakta baih mahmah e, numeite bang hai pha deuh in maw. Tua bang a siam ziauziaute khawng a mel hoih lo hong pakta baih mahmah in. Tua bangmah numei khawng zong lasa siam khawng a kum cing nai lo khawng a pasalte in pakta baih mahmah. Kipaktatna om hi leitung ahih cianga. Ahi hang kum cing khit a ki-it kingaih theih boyfriend girlfriend khawng tangval picing nungak picing mi khat zong ngai mahmah lo cih zong lungkhamhuai lo na maw, mi khawng ngaih thei ding hoih leuleu a langkhat pan mi khawng ngai thei ding, hih pen ka pasal hi ci thei ding, ka zi ding ci thei dingin ang Pasian thu tawh kituakin kum 21 na phak masiah lawm ngai kei lecin na kisik tawm penpen ding, na mawhsut ding tawm penpen ding cih i Bible study ah hel nuam hi hang. Jesu pen kum 30 pha a phak tak ciangin ah ama khensatna tawh a khensat masak penpen bang hiam cih leh tuiphumpa Johan khut nuai-ah kituiphum ding cih hi. Hong kiphum in ah, hong kiphum tak ciangin ah, hong thawhtoh tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim hi ci hi. Bang hang hiam cih leh a taktakin Jesu pen a suah man Kha Siangtho ve. Nang na gai ding hi, Kha Siangtho na sungah om ding, Kha Siangtho gaisak ding hi. Hong suah tak ciang mihing hong hi in ah, mihing i khan bangin ah, nu le pa, nu i nawi tepin, tua tak ciang nu le pa nuai khangto in ah, nang le kei dan lian mah hi in ah, mihing zaza ahih manin ah hong khangto hi. Nang le ken nu le pa, i nute nu i cih theih mah, nang le ken nu bang pate pa i cih theih mah, beh le phungte nopna va, nopna dahna vai a kihel theih mah bangin ah ei kihel theih mah Jesu hong kihel hi. Kihel in ah, tua khit tak ciangin ah Pasian pen Pa aw, ahih kei leh Pasian aw i cih theih mah khempeuh pen Jesu in a cih theih kisam hi. Bang hang? Mihing zaza hi ve. Kituiphum hi a, kituiphum tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim hi ci-in ah Mate lian 4na sungah mu hi hang. Mate lian 4, tua tak ciangin ah Luka Lai Siangtho a lian 4, tua khit tak ciangin Marku a lian 3na sungah zong, Marku a lian 1na sungah zong mu hi hang. Synoptic Gospel kici leh, Synoptic Gospel a ci a khiatna uh a dang hi kei in ah, Mate, Marku, Luka hih teng thum pen a zaw deuh in ah, a gen nop uh a tangpi, a kikukna kim zaw deuh in ah, John Gospel pen out topic ci-in ah a tuam pha deuh. John Lai Siangtho sungah kigelh tampi takte pen Mate, Marku, Luka sungah om lo in ah, tua ahih manin ah out topic gospel kici in ah, John Gospel a tuam in ah om hi. Ahih leh hih Jesu i kituiphumna lian tawh kisai in ah, a kizetna lian tawh kisai in ah, tuni in ah Marku le, sorry, Mate le Luka sung pan i gen pha deuh dih a, Kha Siangtho tawh a kidim tak ciangin ah kituiphum khin, Kha Siangtho tawh kidim, a kidim khit tak, kidim khit lian ciang a bang thu hong piang hiam cih leh, Kha Siangtho in ah ze-etna a thuak dingin ah gamlakah paipih hi ci ahi ve. Luka Lai Siangtho sung a gelh dan le Mate Lai Siangtho a gelh dan tawm khat kilamdang pian in ah, ahi zongin ah a kibang khat ah bang kibang hiam cih leh, ni 40 le zan 40 antang takpi, tua ciang ze-etna thuak takpi, tua pen a thu kibang. A kammal zat dan a kibang lo khat ah pen Jesu pen sun 40 le zan 40 an a tan khit tak ciang a gilkial mahmah in ah, Satan in ze-et hi cih mun khat ah kigelh in ah, a khat leuleu ah ni 40, sun 40 le zan 40 sung pen ze-etna thuak hi ci-in ah Luka Lai Siangtho sung kigelh in ah, a gelh dan kibang lo maw. Tua pen tuni in ah tua a sianpiah ding hi kei hang in, bangci bangin ah ze-etna thuak hiam cih tua lamah pai sawm ni. Page 3na taito zal hi lehang. Jesu a kizeetna mate. Dena ka cih mah bangin ah Mate a lian 4 le Luka a lian 4 a kammal zat dan tawm khat a kilamdang om in ah, tua pen i sianpiah ni hi kei hen la, Jesu a kizetna pen Kha Siangtho tawh a kidim khit cianga zetna thuak dingin ah a hun kipen amah kiphal hi. Zetna a thuak dingin sehnel gamah pai hi. A gilkial mahmah, a tha khempeuh a bei laitak, a bei khit ciangin ah ze-etna thuak hi. Satan in ah mi khempeuh ze-et lo hi. Ze-et tak a sakte bek ze-et hi. Nang pen na Khristian kha lam na hat sawm mahmah laitakin ah ze-etna na tuak khak zenzen le ze-et tak hong kisai kha ding hi. Ahih kei leh Jesu min a tuiphum khin, Kha Siangtho ngah khin in ah, kha lam kidim khin in ah, Pasian deih na ngaihsutna, mi ngaihsutna zong hi thei. Pasian deihna tawh a kipelh a, Pasian deihna tawh kituak lo a, mawhna lianpi bawl in ah, bangmah haksatna na thuak kei leh, bangmah satna na tuak kei leh, piangthak taktak lo hi kha ding hi teh. Zu khawng zuakzuak in ah, Pasian khawng khemkhem in, sawma khat khawng uh pia khol lo in, bangmah haksatna na tuak ngei kei leh piangthak taktak lo hi kha ding hi teh. Jesu min na kituiphum hang, na mawhna kisik kik a kituiphum lo hi kha ding hi teh. Bang hang hiam cih leh Jesu min a kituiphumna pen kiciamna hi. Kiciamna lakah Pasian min tawh na kiciam kei un ci-in, ei pen Pasian min tawh kiciam i hih manin ah, i kiciamna bang i nuntak kei leh haksatna kithuak hi. A iang tua haksatna i thuak Pasian satna punishment, chastisement cihte i thuak khit tak ciangin, i mawhna pan kisik kikin Pasian kiangah thum hi lehang, ama hehpihna le thuman tak kidim ahih manin, i mawhna khempeuh pan hong maisak in ah, i khelhna khempeuh pan siangsak ding hi ci-in ah, Johan masa a lian 1 a neu 9na sungah om hi. Awle, Satan in ah Jesu pen Satan kut ah i zet ahi. Satan bangzah pha, khat bek pha hi. A phi tawh kidong leng la hun om tawh dih ciang maw. Satan pen khat bek pha hi. Satan min tampi tak nei, dawimangpa zong kici. Tua khit tak ciang Beelzebub zong kici ngei, tanglai gulpi zong kici, the old serpent zong kici. Min tampi tak nei ang Satan bangzah pha, khat bek pha hi. Dawi bangzah pha, dawi tam cih taka tam hi, dawi tampi tak om nang dawimangpa khat bek hi. Tua dawite in ah dawimangpa i deihna tangtungsakin na sem ahih manin ah, Satan kut ah i ngiatin Satan mimal ama i vangliatna khempeuh tawh a zet om in ah, a dawite ama nuai-a nasemte zanga Pasian mite a nawngkaisak na man nasep zong om hi. Kibang lo ahi ve. Dawi khempeuh le Satan kibang lo ahi ve. Lai Siangtho sungah i muh, Satan kut ah i ngiat in ah a ze-et pen mi nih bekbek kimu in ah, kua hiam cih leh Jesu le Job hi. Tua lo a dangte ka genkhelh leh mailam hong puah pha ning in ah, genkhial ding kilamen keng in. A dangte bel dawite, gentehna demon possess i cihte pen a Satan kut ah a sungah om lo, tua dawite ahi ve. Tua leh Satan kut ah in ah, Satan taktak in ah Jesu pen ze-et hi. Ze-etna a masa penpen ah sun 40 le zan 40 sung gilkial dang taktakin a om laitakin, ama mihing mahmah ahih cianga thanem mahmah, zawngkhal mahmah a om laitakin ah, Jesu a ding Satan ngaihsutna a kitangsam penpen a gilvah ding ahi ve. Na gilvah leh na tha hat ding, na thadang hat leh, na taksa hat leh na kha zong hat ding. Na taksa hat leh mihing ngaihsutna, mihingte lungkimna ding a an lum hi a, tomvei sung nopsakna, tomvei sung kimang ding, physical awareness. Tua tawh ze-et hi. Nisima i buaipih pen a dang hi lo, physical awareness ahi ve. Numeite hong tung zel ning la tuni i tentan laka numeite ka gen ngun ni pen hi cin. Numeite, numei cih pen kizem, nop kisam ahi ve maw? Kizem ding, kipuah ding. Mi numeite in zong en, pasal ten en zong en ding hi mawk ahi ve. Hei, hoih tak e, kizep dan nik ten ponsil tawh, a makeup tawh hi mawk ahi ve. A kizem ding numeite hang a leitung mel hoih hi liang ahih cianga mate. Kizem kipuah ding, a tua i kizem i kipuah pen numeite bang diakdiak pen. Na kizem na kipuah teng uh pen ni khat a kimangna, ni khat bup kimang zo lo hi. Inn pan a lungkim tawh ka makeup nong bawl uh pen deihtakin nai khat sung lam leng a vek a bei hi. Tua ciah kikhop khit ciang a man kizaih pen nupite in lungdam lo lo hi. Kikhop ma tete man kizaih leng hoih zaw i ci hi maw? Pasalte hong tua bangmah hi, kizem nuam mate. A iangah nisima sum le pai in OT khong siamna khong i sim a tamzaw pen a bei ziau ding hi mawk ahi ve. A iang i lungdamna, i lungkimna, i lungnopna pen a tua tangtawn bel nidang ciangah tangtawn in tua mahmah thupi ci hi mawk ahi ciangah. Satan in ah bang tawh hong zen masa, tua nop i sak pak ding, i lungkim pak ding, nek pak a hoih ziau ding, a kik a ding a lah cih dan nam tawh a masa penpen in ah Jesu pen a gilkial penpen laitakin hih suangte mo suaksak lecin na suaksak thei ding e Pasian ci hi. Suaksak nuam le tua Satan cih kul lopi mate. A iang Lai Siangtho tungtawnin Jesu in ah Satan tungah gualzawhna na lak a, mihing i cih pen an bek tawh kinungta lo in ah thuman thutak Pasian thu tawh kinungta zaw hi ci-in ah thu tawh na gualzo hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu in ah thu tawh Satan tawh a gualzawh tak ciangin ah a thu bek a gualzo loin a taksa mahmah tawh zo hi ei. An tawh amah puk lo hi. Ahi ziau ding tawh puk lo hi. A nihna ah si lo ding. Satan in ah Jesu pen tua sehnel gam panin ah biakinn khumzang a tung penpen ah lenpih ci ahi ve. A lenpih kua? Satan hi. Jesu a min lau lo gen lo a, Jesu a lenpihpih a mai zaw lai maw? Kithei lua uh in vantung pek pan a kikhawl uh ahih ciangah hih biakinn khum pan tuaksuk lecin Lai Siangtho sungah a om mah bangin ah vantung mite nang hong len in ah leitawn na kisukha kei ding a, bangmah na ci kei ding hi ci-in ah ka hih thei hi, ka siam hi, ka vanglian hi ci-in spiritual awareness tawh Jesu hong zet leuleu hi. Khristian khempeuh i pukna dang hi lopi. Ken cina ka damsak thei hi, na lamdang ka bawl thei hi. Tua ni-in ah healing ministry om ding hi, tuate hong pai ding hi a cih nak leh pawl kideidan om nawn lo, tua cina damsakna ah mi khempeuh pai ngeingai. Bang hang? Cina damsak thei khawng, vangliatna nei khawng kizui ziahziah in ah hong uang a guang gen hi, ken hong gen, mi gen ngam lo ding hi hong gen ning in ah. UPC nangawn hi in ah kipiangthaksak mahmah in a ci a nat ciang, a dam lo ciangin ah a ulan, a pawlan Buddhist monk te kiangah pai a, a damna ding ahih nak leh bum a lehsak tampi tak om hi. Kamsang ka hi ci-in ah bum leh in a ci khawng om zen hi. Tua mite tungah hih zetna a tung ahi ve. Ka si zongin hih meiphualpi sung panin hong honkhia a om kei zongin ci upna pen Pasian in a mi siangthote tawh kal ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. A hun hong tung ding hi, kikhawm thei lo, Lai Siangtho sim thei lo a kicih hun ah, ka ngawng hong kitan zongin ah Pasian ka nungta hi cih hun hong tung ding hi lai. Zongin ah Pasian ka nungta hi ci ahi ve. Tua hun tak ciangin ah a tawp dongin a thuak zote in gupna a ngah hun a tun ding, mailam hong tung ding ci zen ahi ve. Jesu in minthanna a delh kisam lo hi. Vangliatna zong a delh kisam lo, vanglian lo a a om hun tam veipi tak om in tua pen Pasian minthanna ding amah kiphal hi mawk ahi ve. Gilkialsak mahmah, vangliatna neih zang lo, singlamteh tungah si, tua galkap mangte khawng amah delh lauhuai lopi. Ahi hangah singlamteh tungah guallel bang a sih ding pen Pasian ahihna tawh a nasepna hi zaw ahi ve. Khatvei na guallelna, bangmah na hih theih lohna tak lian pen Pasian minthanna kilat ding ahihna mel kithei lo hi. Awle. A thumna, hong bia in ci. Hong bia lecin hih leitungah na khempeuh nang kong pia ding hi, kong pia ding hi. Jesu in, Satan aw, na Pasian na zet kei ding hi, ci-in ah, hih lai mun san pan paikhia in a cih tak ciangin ah, Satan in zet thei nawn lo-in ah, a guallelsa in paikhia hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A page lina taito ni a hun taito zanzan mawk in. Satan in Lai Siangtho man hi. Jesu in zong Lai Siangtho mah man in ah hilhcian hi. Mi khempeuh, pawlpi khempeuh, Pasian thugen khempeuh nai hi, Khristian cidamna hi ci gen nuam hang. Satan tungah thunei Jesu ahihna a kilat hun hi. Zetna a thuak hun pen a gualzo Jesu a kilatna hun hi. Zetna i tuak tak ciang, haksatna i tuak tak ciangah tua haksatna i tuakna khempeuh pen Pasian minthanna a kilatna ding hi a, a gualzo Pasian a kilatna cin gen phapha nuam hi hang. Jesu khekhap sung panin ah nu le pa khensatna tawh thu a zuite hi hang. Kumcingte ei mimal upna tawh tuisi kha nuntakna a zomtote hi hang. Jesu mah bang zetna pan a gualzo dingte hi hang. Page 5na taito ni. Satan guallelhna minute 1 sung zawh sawm dingin ah minute 3 khawng ka lak lai kul khang mai thei in cin. Satan pen hunpi sagih sungah guallelhna Lai Siangtho sungah kimu hi. Khatna ah vantungah Pasian bangin ah a kibawl sawm laitak amah sungah kiletsakna nga vei a zat tak ciangin ah vantung pan hawlkhiatna ngah a, Isaiah Lai Siangtho a lian 14na le Ezekiel Lai Siangtho a lian 28na sungah mu hi hang. Guallelhna tawh kipan hi Satan. A nihna Eden huanah Evi le Adam a khem tak ciangin ah tua mun sanah zong tanglai gulpi ahi zenzen ah Satan lim banga om ahih manin ah Pasian in ah gulpi tungah guallelhna na awm, tua kipan leivui na ne dinga na awm tal ding hi. A guallel Satan hi. A thumna ah zetna hun den a i gen teng le singlamteh tungah Jesu mite muhna a guallel tawh kibang hi. Ahi zong a gualzawh hun a kilatna hi a, Johan a lian 19 neu 3na ah, "It is finished." Manta hi, beita hi, zozo hi, a zozo hi ci-in ah a lukun a si hi ci gualzawhna Satan tungah gualzawhna a lak ni hi a, tanglai gulpi lu tungah a khe tawh a lu a tuatcil. Piancil lian 3 neu 15 a tangtun hun hi. Gimna lianpi kal khat sung pen kum 7 kici a, vantungah kum 3 le lang sung kido laitakin ah Satan le ama pawlte in guallelhna ngah in ah leitungah kilawnsuk a, tua pen Mangmuhna a lian 12 a neu 7 pan 12na kimu in ah a guallelh a li veina mun hi. A nga veina kua guallelh leuleu hiam cih leh Jesu le a mi siangtho ei pawlpi mite Olive mual sikna second coming i pai tak ciangin ah Armageddon galpi a beina tawh zong kituak a, Satan pen tawh nei lo kuampi sungah kum 1000 sung thongkia dingin ah om a, a guallelh a ngana hi. A gukna leuleu tak ciang kum 1000 man a bei tak ciangin ah Gog le Magog galpi ci-in ah Satan a thongkiatna pan kum 1000 a kiatna panin hong suakta in ah leitung mi khempeuh mah hong khem kik ding a, Jesu i palace kumpi huang Jerusalem hong um ci-in ah hong do tak ciang van pan kat le meizu in ah Satan le ama nungzui khempeuh mah hell khuk sungah lawnsuk ding a guallelh a gukna hi. A sagih guallelhna Satanic Sabbath ka cihcih. Satan koi munah tawlnga ding hiam cih leh tawntung tawntungah a mit thei lo hell meilipi sungah tawlnga ding hi. Bangci tawlngak ding? Pasian hehna meilipi thuak in ah la tang thei lo, la si thei lo in ah a guallelhna sagih vei na mun hell khuk sungah tawntung tawntung om ding hi. A tawpna ah Johan masa a lian 2 a neu 13 panin ah hih ka khupna dingin ah hong gen nuam ing. Johan masa sungah tate aw, tangvalte aw, pate aw ci om hi. Hih sung panin ah ka tangtel bina pian vive la ing in ah, tangvalte aw, khangnote aw cihna maw, numei zong a pha hi. Dawimangpa zo khin na hih manun hih lai hong gelh ka hi hi, ci hi. Pasian thu zui-in dawimangpa zo khin na hihna hang uh ahi hi. Pasian, dawimangpa in bangci zawh theih? Pasian thu zuihna tawh ci hi. Tuni tua tan ciang i gen dih a, mailamah Pasian galvan, the armor of God cih tua sin ding hiam? A thumna, leitung nate le leitung deihnate a beibei ding hi ta a, ahi zongin Pasian deihna bangin a gamta mite pen kip tawntung hi. Leitung ngaihsutna, leitung mithah, leitung lungsim, tuate pen leitung bei khawm in ah, tua in leitung tawh a nungta mite damdam in ah guallelhsak a, ahi zongin Pasian deihna bangah a gamta mite pen a tawntungin kip in ah a gualzo toto Pasian tate, Khristiante hi hang. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship te sam ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah Topa'n hun pha pia Sunday-te Bible study nuamtak zawh khit ciangin worship-te kipan to nuam hi mah ni, hih theihna zahzah in upna pan dingin ah, a thangahna bangbangin a mai a pai theite in pai ni maw. I kipan ma deuh Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Late number 118, tang khatna, Topa tungah lungdamna ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Amen. Topa tungah lungdam thu ko den ding, i nuntakna, i khat bekbek, nai khat bekbek, minute khat bekbek i nuntak theihna zong Topa hehpihna, itna hang ahih manin ah Topa tungah lungdam thu ko ngiat ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa hoih, Topa hehpihna, Topa itna te ngaihsun khawm ni. Oh, halleluiah. Itna, hehpihna te hangin i ciang tung thei hi hang. Ama hehpihna om kei leh khat zong, khat zong, nai khat zong, minute khat zong i neite kuamte om thei kei ding hi hang. Amen. Halleluiah. Thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo keng. Ka min cil lo khitui mal bek hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw. Hong sangin ka lungsim tawng pan hi. Amen. Thupha nong piak zahin lungdam kohna la i sak ding hi hang. Amen. Lungsim tak tawh Topa tungah lungdam kohna la i sak ding hi hang. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko lam hong ko ko ni. Amen. Halleluiah, halleluiah. Khut lam te na khut beng sese ni, amen. Hih theihna zahzah Topa min phat khawm sese ni, amen. A kikhel ngei lo hoih den Pasian Jesu min phat khawm sese ni. Amen. Halleluiah, halleluiah. Thuma Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian kei zaw hi lo. Amen. Sang pen a kilamto na bang Pasian om lo. Na vangliatna. Na vangliatna kei zaw hi lo. Na kumpi dan kiling ngei lai ni. Amen. Halleluiah. Hong hehpihna, hong itna tawh kikhel ngei lo hi. Oh, amah hangin a hih ciang tung thei hi. Amen. Oh, Jesu min manpha, amah min manpha phat khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Jesu min manpha na la in, dana gimna ta ve aw. Hehpihna hong pia ding hi. Na paina peuh a gen lo, min manpha ngai mahmah. Leitung mite lam e. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I lungsim, i pumpi, kha pumpite. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Halleluiah. I haksatnate tungah Topa lianza tawntung ta hen. I damlohnate tungah Topa lianza ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Jesu min a kem tawntungin, gal namkim kidalna lum, ze-etna nong kimkot ciangin, a min siangtho suangin thu i bek a i khutte lamto sakhawm ni. Amen. Jesu min a kem tawntungin, gal namkim kidalna lum. Amen. Ze-etna nong kimkot ciangin, a min siangtho suangin thu. Min manpha, min manpha ngai mahmah. Amen. Halleluiah. Leitung mite lametna min manpha ngai mahmah. Vantunga lungdam nuamna. Amen. Halleluiah. Lungdam ngiat ung ei Jesu. Ka haksatna tawntung pan na min manpha zaw ta hen. Aw ka damlohnate tung pan na min manpha zaw ta hen. Ka lungkhamna tung pan na min manpha zaw ta hen. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ngiat ung ei Topa. Aw lungdam ngiat ung ei Jesu, hih ciang nong ompih a nong kithuahpih man lungdam ngiat ung Topa. Kote hih theihna, kote siamna khat zong om kei Topa. Nong makaihna, nong itnate, nong hehpihnate hang hi. Amen. Lungdam ngiat ung Jesu, hih ciang nong kolsuanpih man lungdam ngiat ung ei Topa. Ka hun neih lai khempeuh na khut sungah ngap ngiat uh hi. Amen. Halleluiah. Vei thum ci khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hih banga kha nopsakna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Nuam mahmah ei. A lamten la nuamsa, a lam loten zong nuamsa. A enten pen et cihtaka in a lamte lam cihtaka lam maw. Kha nasepna tuampite khat hi ei. Nakpitakin ah lungdam hang ei tuni kei chairman ka sep khak man ah nakpitakin vaihawm siate upate tungah nakpitakin lungdam hang. Maikal a dih zong upate siate hong cihna om bangmah in ah, maikal nipi ni zong ngaklah mahmah maw, kuaman mangngilh kei tek ni maw. Cih zong a lin uh hi ni ei. Pawlkhatte in ah kei bang Zopuan khawng ka silh ciang Zomi Nam Ni kia ci khawng om thei in ah, tulaitak pen bawlung puai pen nasia mahmah ei ciang, minam puan tek uh silh mawk ei ciang maw. Kei zong Zomi mawk lo maw ciang Zomi puan a silh ing ei. Cih khat. Thuzaksakna dan khat ci ni maw. Tua hi leh Lai Siangtho simna khat hong nei ning ei. Isaiah lian 54 a neu 2na, Na buk mun uh khat unla, na tenna puanbukte uh kizalsak in, cilbawl kei in. Na khaute uh sausak inla, na khetpimte uh khenkip in. Biak Pasian Lai Siangtho simnate mimal khat tan ciatin Topan thupha hong piaksak ta hen. Ei pawlpi zong i buk mun khan mahmah hangin a tun, ya, biakinn kong khawng a laipi khawng na kisuang in maw, tua zong buk mun khat napi khat hi ci in ah kitheisak hang ei maw. Bek tham lo ma 62 ah zong khat kisuang lai dih maw. I suanna, ei ngaihsutna zahzah i khot theih dih zong pen thungetna kuamah tek ni hial dih zong thupi in ci in ah, tak ciangin ah, tua a thak dih zong pen ngaklah mahmah maw. Ci khat kigen to ni ei. Tuna thuzaksakna i zong, sumpi donna i zong hong nei dih in ah, Sia Ton Thang amah thuzaksakna le sumpi apna hong nei dih in amah sam ni inla, sumpi dong dih in ah, Pa Kap Khual, Pa Kap Za Cin, Pa Cin Sian Khai, tua teng hong kahto ve la, sumpi don sungin ah la sa dih in ah Nu Great Nuam maw, man pen hong san keuhkeuh dih ei. Tua teng, ya, Sia Ton Thang pai khit teh man hong sam beh dih ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nakpi tak i lungdam in ah, 2026 kum lang Topa nong zawhpih in ah, tuni July kha nipi kal 2, ni 12 ni hi in ah, thunget biakpiakna sungah nuamtak hong sungtanpih vanglian Topa tawh lungdam thu i ko masa hi. Zion tate tungah ama kiang pana hong pai cihtheihna, nopsakna, cidamna, khansaunate a thakin ah hong tung kim ciat ta hen. Theisa mah bangin ah tuni Pa Muan Liante, Nu Lian Nute innkuan in ah lungdam kohna ankuang lui nipi hi in ah, nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. En, tuni khatvei hih biakinn ah ka lawi luhna hi, ka kikhop cilna hi a ci i om kha tam maw? I om leh i tutna mun pan khut lam ni. Ok. Om lo hi ni in ah, tuni zahtak bang takin ah hun hong utsak Pa Daniel Khai hi. Khanvak ni in ah Senior Pastor Sia Suan ahi hi. Thuzaksak ding tawh kisai in ah i pawlpi vaipa ah online ah hong kilawnkhia in ah, tuate ciktakin ah i en tek dih lam a, i lam en ah, ahi zongin a en kha lo zenzen ta dih in ah, tomkim cingin ah poimawh zual deuh teng maw, poimawh deuh teng i gen nuam hi. Mai nipi zahtak bang takin ah hun hong uksak dih in ah Pa Thawn Tuang, khanvak dih in ah Sia Thang. Ciangin ah, i district camp meeting ci in ah, amau bel TN district camp ci in ah, ei lam bang le khawmpi mah hi maw. Tua pen July kha ni 8 panin ah ni 10 ciang nuamtakin ah ei TN Tennessee sungah kizang in ah, a pai thei hon khat zong kiom tawntung in ah, nakpi takin ah, kha lam sa lam kilungtai in ah, kha gilvah sa in ah, i lam hong zuansak den mah in ah, vanglian Topa tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. I lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah, VBS ci in ah, zinmang lengmang in ah hong sapsak in ah, chief guest in ah hong sapsak in ah, July kha ni 6 ni panin ah, ni 6, ni 7, ni 8, ni 9, ni 10 ciang dong, ya, Sia Ging No le Sia Nau Tuang maw, Salom te in ah hong sapsak in ah, tentanna, hihna khempeuh Topan gualzawhna hong pia hi ci in ah, pawlpi i angtanna tua zong Jesu min tawh pulak kik hi hang ei. Topan a tate hong zatsa bangin ah hong zatsak semsem ta hen. Halleluiah. Tua ciangin ah a thupi deuh ah PLM thusinna seminar pen July kha 18 ni hih mun hih biakinn ah om ding ahih manin ah, tua ni tawh kisai in ah Sani thunget a awngin kikoih in ah om lo ding hi cih tua khat a kipulak pah hi hang ei. Nupite thusinna seminar om ding hi cih tua hong tung pah ding thu ah. Tua ciang a nai mahmahte gen ni in ah, July kha 26 ni Nu Hau Dim Cingte innkuan in ah lungdam kohna hih biakinn ah hong nei ding uh hi. Tua hi in ah tuate sawt lo in ah hong tung pah ding thu ahi hi. Tua ciangin ah Zomi UPC Revival khawmpi ci in ah July kha 31 ni panin ah August ni 2 ni ciang, Friday to Sunday maw, Ninga ni panin ah Nipi ni dong kizang suak ni in ah, hih khempeuhte zong a thakin ah a ki-update le a kihilh kikkik i hi hi. Tua hi in ah a pawi sim ding mun dang pan, gamlapi pan mi hong pai zuahzuah khol lo dia, nang le keimah i pai loh a phamawh hi ci-in ah gen phapha nuam hang ei. Hai le sumpi hong kaikhopsak dingin ah Pa Khual maw, Pa Kap Khual hong zuan hen la, Pa Kap Cin pen inn nuai tanu hi ngel hi ci veng in aw, amah pen lem thei kei kha in cin, a dang khat Pa Tung, Pa Pi Za Deuh maw, Pa Tung mahmah i ngah bang Pa Tung nang pai o leh. Tua hi in ah Pa Cin Siam Khai om hia? Ok, amau teng in ah kaikhopsak ding uh hi. Mipite khatvei dingkhawm kik dih ni. Topa i zahtakna, anpalte, neihsa, khaigahte, khaiguite, nipi sumpite, sawma khatte, Topa khut sungah piakkhiatnate ap ni. Halleluiah, halleluiah, Topa ka lungdam hi. Nang na hoih a Topa, nangmah na lian hi. O Topa, zan nitakin a ka vekpi-in Topa nong lumsak a, misi bangin Topa ihmut ihsin Topa ka om laitak un, zingsang Topa thaw nuam nong thosak a, tuni Topa, tuni ni 26 July kha 12 ni, nipi kal nihna biakpiakna Topa sungtang khawm thei ding a ka nuntakna uh Topa hong tonpih vanglian Topa, na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Ka nuam uh hi Topa, en dih o Topa, hih munah Topa, na tate Topa thatang tawng pek tawng pai loin nong piaksa gui le gahte sung pan Topa anpal khaigahte, o khaiguite Topa kong tonpih laitak, ka khiat laitakin hong khia khut le ban pumpi nuntakna in thupha ngah ngiat ta hen. Cidamna nong piakna sung pan Topa citpiakna nipi sumpi, tua bek hi lo in Topa sawma khatin kei a hi. Hong kisin unla vantung kongkhakte no adingin kong hon ding hi. O ka na hoihkholhna kong hon ding na cih kammal tungtawnin tuni-in Topa sawma khat hong khenkhia veuveu Zion tanu tapate in ah lei thupha van thupha ngah ngiat ta hen. Hih lai mun pan thu ngetsun thupha ka pia uh hi. Topa aw, nangmah na hoih a, Topa nangmah na lian hi. Tuni-in Topa hih sum le pai khempeuh Topa a kizatna kizekna le Topa, o Topa tuntunna Topa a hing ngiat, o Topa khaici manpha hi dingin Topa sathau hong nilhsak thupha hong piaksak ta in. Tuni pawlpi zingvai nong hawmpihna, nong tonpihna Topa pawlpi in zong maban limci, maban lian mahmah, a khal mahmah maban ka nei uh hi. Tua khempeuh Topa a lawhcinna le a tangtunna, gualzawhna Topa mualsuang ka phuh dong un Topa na khutmate khah lo-in hong letsak inla, ka tup ka ngimnate Topa matutna lawhcinna nong piak dingin zong biakinn vai thu le khempeuhte zong a thakin na khutah kong ap ngiat uh hi. Tuni piakkhiatna namcinte Topa nangma thupha hi henla, o hih lai munah Topa tuni hong tung zo lote zong mai nipi ciang hong tung zo a, tuni-in Topa taksa lamah Topa a zawngkhal mite, o a thanem mite, a boih a bah mite hong phong inla, thathak hong dipsak inla, o Topa biakpiakna zualin biakinn le biakbukah Topa tuni nuam a sa ngaungau dingin na tate Topa a thakin na khutma na khamate tawh Topa hong lawnsak ngiat ta in. Tuni piakkhiatna namcinte, khaiga anpalte, nipi sumpite, o tuni sawma khatte na khutah kong ap uh a, o pulpit hong zem hi paak tungtawnin zong nangma nupite tungtawn ahi zongin nangma thuphate tawh Topa nangmah hong dawntuah ngiat ta in. Tuni Topa hih lai munah tu laitak khel thei lo Foreign lam a gospel a kuan, o tuni-in ah Topa Sia Suan Note innkuan ahi zongin, o Topa Pa Thaw Tuangte innkuan ahi zongin, o Topa khalam taksa lawhcinna tawh Topa na tonpih inla, cidamtakin Topa a geelna bangun inn lum lo lum hong ton kik in Topa nangman hong tonpih inla makaihsak ngiat ta in. Tuni piakkhiatna namcin khempeuh nangma minthanna thupina suak a thupha nong piaksak ding lunggulhin min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong ap uh hi. Amen. Lungdam ei le, a nuamin tukhawm kik ni. Phatna la sa dingte. Hello, hello. Halleluiah. Halleluiah. Tuni la ding dingin zong kiging het lo mate, ahi zongin ah, biakinn ka tun tak ciangin ah Pasian in hih la pen sak loh phamawh hi cih dan khat ka lungsim ah ka sungah hong lut lua mahmah ahih manin ah tuni in ah pawi hong la Pa Mual Liante, U Lian Nu ci leng zong Tuimang section sungah bang kote gel pen kikai lengleng in ah, ka hih theih tawp uh la sa sa in siapa nung zui in ka hih theih tawp ah kithuah cihtak kithuah ka hih man un ah tuni in ah, Pa Mual Liante innkuan lungdampih mahmahna le Pasian tungah lungdam kohna la, eite pen, ei Zion tate pen a gualzo den Jesu neite i hih mah bangin ah gualzo pen Pa To Jesu cih tawh tha la khawm ni. Gualzo pen Pa To Jesu, minthang pen Pa To Jesu, muanhuai pen Pa To Jesu, na min pha lua e. Natna hong damsak tham lo, tawntung nuntakna ka ngahna, tua Jesu min lut lo buang, kiselpih ding nei keng. Kei lamah hong pang lecin, ka langah kua ta pang nawn dia, lau het ken la, lungkia ken, Topa'n hong ci hi. Amau lamah pangte sang, ei lamah pangte tamzaw hi. Zogom no ci le tua aw, Jesu mitsuan i sem ni. David kumpi To Jesu, Abraham Pasian Jesu, Elijah Pasian Jesu, gualzo pen Jesu. Na khempeuh kidalna lu, Jesu min suangin kalsuan ni. Lak ni a hiam lam temsang, a hiam zaw Jesu. Kei lamah hong pang lecin, ka langah kua ta pang nawn dia, lau het ken la, lungkia ken, Topa'n hong ci hi. Amau lamah pangte sang, ei lamah pangte tamzaw hi. Zogom no ci le tua aw, Jesu mitsuan i sem ni. Senmang kici za tam lai, gupna hong pia thei minlun, singdang kuamah om nawn lo, To Jesu bek om hi. Sunin lum mei kai lilian, zanin zong kang mei kuangpi tawh, a vanglian zia lam khut in, luai lau bang hong bei. Kei lamah hong pang lecin, Sumpi hong donsak ahi zongin ah, thu hong ngetsak ahi zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Lasa nu Great Nuam zong siam mahmah e, lasak laitakin mipite lam ka ngat phei a leh lentang huih bangin mipite zong hoi diamdiam in maw. Mipite zong tha ngah mahmah hi cih pen a thakin ah phawksak hang ei. Topa in ah ei talente a pungsak zel din thupha hong pia hen aw. Tuna Pa Muan Liante, Pa Muan Liante lungdam kohna amau a gen bangbang a sam hi ni in ah, amau pen dia den ciangin ah pawlpi mite mah tawh an nasia taka limtaka hong vak ahih manin ah amau pen Pasian thupha sang mahmah te innkuan ahih manin ah a gen nop bangbang, a gen nop tantan mate amau hun a pia to hi ni ei leh. Halleluiah. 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 Hih ci banga Jesu Pasian tungah lungdam koh biakpiakna nei thei dingin Topa'n damna hong pia Jesu minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thupha hong pia in ah mihingte geel masak ahi lo Pasian i geelna tawh tuni hih ci bangin lungdam koh biakpiakna a kinei thei hi cih a masa in hong gen nuam ing. Khatvei tuma kum 10 dektak lai, kum 10 val lai khat in ah, Topa'n ka mang a hong hopih in bang hiam cih leh hih tan ding khawng khat, aw khat a lian mahmah khat in hih a nai mahmah a kimu lo aw lian mahmah khat vantung pan hong gingsuk in ah, Doctor Khen Za Sian i Pasian, Reverend Tun Lian Kam i Pasian tangtakin zui in tua pen Pasian man ahi hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua Doctor Khen Za Sian i Pasian le tua Reverend Tun Lian Kam Pasian pen tuni donga a kikhel ngei lo nang le kei biak Jesu i Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. A man Pasian nei kha ahih manin ah tuni in ah Pasian in a kul le sunin meilim, zanin meikhuam tawh hong makaih in sunin i sun mangin, zanin i mangin Topa hong hopih tawntung tua Pasian pen tuni dongin kikhel nai lo hi cih a thakin, tuni in a thakin pulak nuam, Topa minthanna ngah ta hen. Ka lungdam mahmah in ah tutung pen tampi lungdamna thu gen ni ci leng koici pana pan dinga, koici bang gen ding cih pen tam mahmah hi. Ahi zongin mi tawh kiteh dih leng i lungdamna pen, i lungdamna dih pen neu ci dih maw, ahih kei leh a gen tak lo maw thei khang, i kitehpih dih dan in zongin ah, ahi cipi cih dan i kitawi vevana la om lo. Ahi hanga kuamah tawh kiteh loin kei dinmun pana ka kiteh ciangin ah nisimin lungdam koh ding, Pasian phatphat ding loh ngal leibat dang om lo hi cih pen a thaka ka nisima ka phawk tawntung ahi hi. Lungdam kohna tua bangin paito in ci ni ci leng, khual ka zinna, lamet lohpi-a khual ka va zinna cih khawng tam mahmah in ah Pasian tua lungdam koh ding hi a, tampi tak om hi. Ahi zongin tu tunga leuleu cak ciangin ah bang hiam cih leh bangmah zong nei lo, i lungsim ah zong lungdam koh dih cih ahi banga, pawlpi tawh om ngei peuhmah lo in ah Topa nung hopih in ah lungdam ko in, pawlpi mite vak inla lungdam ko in ci hi ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka ngaihsut ciangin ah lungdam ko in ci, ka lungdam mahmah in, aw Topa lungdam mah sing. Hih thudang bang khatin a la, a tua lam hi lo in ah, manlang takin thunget cial inla, na siate na upate sam inla, thungetna manlang takin nei in, thungetna cial in cih hi lo in ah, lungdam ko in cih hi ngiat hi. Halleluiah. Tua aw mahmah, tua kammal mahmah khumsa ngiat ing. Halleluiah. Tua tak ciangin ah kei zong lawmnu kiangah gen in ah, tu laitak lah i inn papi khat hih tawh i dinmun pen i kithei in ah, i leibat kum lui tawh, a kum lui lo tawh cih dan a ki-om to in ah, ahi zonga pen Topa aw, inn papi khat i hihna tawh kizui a ei pilna siamna i neih lo ha, nei lo in ah, ahi hanga i muan pen Pasian, a pil a siam Pasian muang i hih tak ciang, Topa, ka zing vai ding hong huamsak in, ka nitak vai ding hong huamsak inla, na zia bangin hong kalsuanpih in, nangma deih bangin hong kalsuanpih in, na zia na tong thei dingin hong bawl inla, na awte hong zasak in, nangma deih bangin hong nungtasak in, ci i thungetna hi mawk ahih cianga, Pasian in tua hong cih cianga pen, tua pen nial theih lo hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, Topa, ka zia bang ka sep ding, nisimin ka sep ding, ka gamtat zia ding hong hilh in, ci i Pasian in pen lungdam ko in, pawlpi mite an vak in, ci ahih manin ah, kei zong ka lungdam mahmah kawm in ah, a yang lungdam mahmah kawm ka ciang lungdam sum om, mihing lam pana haksa ahih cianga, lawmnu kianga gen in ah, tua dan, tua dan teng hi ve e, bang cih ding ka cih leh, aman zong a nuih kawma, nidang hi lo dia, nidang ciang i senpi lam tak ciang hi lo dia ci, amah zong lungkim veva lo e, lungkim lo cia kizo khol lo e. Bang hiam cih leh i cini pen ei bekin thei e maw. Cianga ngaihsun in ah, ai ve, Pasian in a deih ahihna leh khatvei tak, khatvei teitei ciang, ken mel, ei Pasian in pen ei tunga hong hopih ahih cianga, ei pen a tawntunga i kizawhsa ahih cianga, no na kizawh baih uh leh kihih baih vem, bang hang hiam cih leh hih pen Pasian deihna ahihna leh Pasian in pen hih kammal pen, hih kong thugen pen mang ngeisak, mang sangsak lo ding, ci-a ken gen in ah. Tua tawh zong bangmah gen nawn lo e. Om dide in ah khatvei zan, Nipi ni nungkal sawn, nungkal, ahi lo, nungkal sawn a Nipi ni zan, zingsang nai 1 maw, 12 khit pawl a paupau in ah, a tua, a tuma kha khat lai peka ka thugen hong gen kik in ah, kei bang ka dekmul hik liang e maw. Ka nasepna ah tua bang teng hi in ah, Pasian deihna hi inteh, Pasian hong kal hi, Pasian hong deih hi inteh, ci-in ka lungsim ah, mang thei ken, tua hih ding bekbek suak ci. Halleluiah. Pasian in deih hi pah ei leh ci-in, kei zong lawp lua, amah zong a kizo, Pasian in kizawhna guansak ahih cianga, bang hang hiam cih leh, hihte pawl pen ei pa hi hang, ei sum lawh, ei thu hi cin, Pasian thu ci hanga a min gige ding, tawmvei ngak ding pen, a kiuai gige a, innkuan thukim ding pen tawmvei hun lak ding pen ngak zo lo a, i kipei gawp leh zong lemsa tuan lo e. Pasian in kul a sakna leh innkuan pen a sawt lo a, kim taka, lungkim taka hih hun ding om ngom ding hi cih pen kei i upna leh kei kalsuanna ahih cianga, tu laitak ka kizawh lo hong kizo ding, tua cianga pen keksa cih dana ka ngaihsut mah hi in ah. Tua cianga amah hong kizo in ah, a tua cianga a kisemto suak hi. Ka cihnopna, ei thu tawh a na hih leng, tua ni lungdam kohna ahih hanga amah hong dingto ding. Lawmpan bel lungdam ko ding cin, kei bel kizo khol keng in, a hiang pasalte thuman nai cih leh lem tuan lo e maw. Ahi zonga Pasian i deihna ahihna leh, kal khat kal nih, kha khat kha nih i ngak pen ngaktak mahmah a ci ka hi. Halleluiah. Hih dan mah a pasalte, papite pawlkhat, inn papite, kei ka a kipan ka kingaihsut zel bang ci. Pasian in nang tungah hong hopih gige a, na zi thukim kei, ahih kei leh thukim ci a, thukim lopi a zong a na paipih tuan kei. Ahi hang Pasian deihna ahih leh na zi a sawt lo hang thukim ding. Ahi zong tua nang leh Pasian na kizopna pen na mansak kei na leh Pasian nasepna pen na innkuan sung hong tung ding cih pen a tawntunga ka phawk hi. Halleluiah. Tua dan in ah kei zong ka lungdam in ah, tua zan thapai bang zingsang nai 3, nai 4 bang sat ding ta, amah bang nai 9 kuan in ihmu thei lo kei in ah lawp lua, a zing cianga hih pah ding bang siate hopih ding kal bang ngak lah kei in, a tu kal ci pah leng lah hi na i sam kei vaw ci in ah, i pawlpi in bang vai na hiam kitel kei ci in ah. Tua dan teng tawh ko bang bel nangma lam a na ki ihmu thei khang ihmu photphot dih ni a kici kei hi na maw. In ka lawmnu'n pen kum 10 bang ka kiten khit na hop kammal bang hong ci thei zel hiam cih leh khat veivei te na ka kin luat ciangah ka nawh cih mahmah ciang, ui ha, na aw in hong suai kei ta kei ci e maw. Na aw in bel hong suai kei ta kei cin. Ahi zongin Pasian thupha tawh tu tunga pen Pasian hopihna pen suai lua dan hi. Halleluiah. Halleluiah. Sun ta le zan ci om loin zan thapa kikum kei suai mahmah hi cih tua pen Pasian tua thei ngei in Pasian thupha hi ei. In ka nu pau na, Pasian nasepna hih banga ka hihnate aw Pasian kizo dikdek a thupha hong pia in ah, ka neih loh hangin a nei banga ka gamtat theihna uh pen Jesu hauhna ka zekna uh hi cih pen ka lungdamna ka kiphawkna hi. Halleluiah. Tua cianga ngaihsun leuleu inah, ahi a tua hih pah dih ci leng, hiah ka papi om lo. Tua cianga ngaihsun in lawmnu tawh ngaihsun, hori papi hopih phot ni cinah, ka papi in ka laisai tua dan ahih takinah kei om lo hanga a piang lo dih lo na hih un. Lungnuam takin na hih unla, thu hoih takin na ngen unla, hoih takin pawi na bawl vo cin. Tua dana hong cih theih ziau zong pen amah a tuak mahmah, a tuakna tampi om khinin a picinna khat hi. Halleluiah. Tua zong ka lungdam mahmah in kei hong gawh dih lai lo. No teng na kim nak uh leh, no innkuan na thukim nak uh leh cin tua hong cih pen hong cih taktak hinah. Amah bel maikal zong hi thei, kal kik zong hi thei, pawi khit zong hi thei inah, cih dan inah. A tua pek ngak leng lah, a sun a zana ihmu nawn lo a i kikup hi mawk ai cia kingak lah lo ta, kha nawn a kikhengsak zo lo lo cia, pa bangbang lo na hih mai nung ai cin, hih vo, hih vo cin tua zong, hih teng a dia amah le ka pa tung a om lai hinah, pate om pipi a, amah a om lo mun gamdang a om cih lei sam lo cih khawng en zong ngaihsun in, ahi zonga pen zan ihmu thei lo lianga i kikup hin Pasian in zong hong thukimpih, amah zong hong thukimpih, ka lungdam. Tua ciang ka nu zong kum cih bang hi lo, tuate gen ziauziau inah ka nu kiangah gen leuleu. Ka nu pen thupi ka sak mahmah pen Pasian lamah tua dan ka gen ciang ka laisai. Tua dante khawng pen mi tampi zong dotdot kul lo, kei zong hong dotdot ding, nong dot bel zong lungdam gamlapi a om. Ahi hanga nang na dot dih Pasian in zi hong pia inah, na zi tawh na kikum a, na thukim nak uh leh kuakua a pau zong hih vo, tua pen za a za thukim i ngei a cih lian pen na sia veve maw? In tua lo a, a kei hong dong masa phot lo a ci leh i nu hi in zong, ai, nang u pen hi cina ci khawng ci thei mah ahi zonga Pasian in na kikuppih ding na zi hong pia cia tua tawh na thukim nak uh leh, no nupa na thukim nak uh leh na khempeuh a hoih hi a cih pen zite a dih zong in nak lungdam huai mai mu. Halleluiah. Thupi mahmah e. In tua dana, Pasian nasepna zong, Pasian in innkuana kithukimpih diamdiam dia, ka nu zong kha lamah picin mahmahna khat hi cih tua ka lungdam kithukim taka, in Pasian hong tonpihna in lungdam mahmah ing. Tua ciang, vok khat zan ni a lim penpen dih mah na go ung inah, Pa Tuang tawh, Sia Vung tawh, Sutno tawh hinah, inn pana iah, lamlimpa in ka tun uh ko nai 2 a tung inah bawl semsem, bawl semsem. Nai 2 sung khawng, nai 5 khawng a man siang ziau e, lawmte kizen peuhmah in. In ka vek uh ah a lim penpen mah zon cihtaka ka zon a cidam penpen, a lim penpen ding mah a kigo hinah, den tuni a huanten zong a lim penpen ding a namtui veuveu dia lungdam koh biakpiakna i cia a lim lo cih bang om thei lo. Halleluiah. A lim ngiat dia hong huansak hi maw kaih cianga, den cianga hih ei khempeuh in pen hih Pasian tungah lungdam koh biakpiakna ankuang a lui a kine ding hi. Halleluiah. Ka lungdam mahmah hi. In mimal a kuamah u le nau zong a om hanga ko tua ni lungdam kohna nei nung ei ci bang thu a hiam ci Pasian tua lungdam koh dih hi ei. Hun na ngah uh le hong pai unla, nong pai uh thei uh le kilungdam mahmah dih ahi zong kikhopna a tuamte kaih cia nong pai theih kei uh le la kitelsiam cin phone set kawikawi inah tua dan teng hinah hong pai kei le zong amau kikhawm hi cih pen, i telsa hi maw? In tua dan hinah, lungdam peuhmah. Den worship sungah ka lungsim sungah bang hiam, worship sak laitakinah i worship a la mal nih mal thum in ka lungsim hong khoih mahmah in leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh nangmah hong bia ning a cih cianginah ka lungsim nakpi takin tua in thakhatin hong to in, aw Topa, hih leitung khempeuh nang a uk Pasian hi cinah, ahi zong tua Pasian pen ken hong bia kha inah, ka hihna khempeuh ci leng i hihna pen mihing i ciah i pilna, i hihna khempeuh ci leng a khempeuh hi le tam tuak mahmah e maw? Tua i sak kawmah ka lungsim a khempeuh hi le tam tuak mahmah ahi hangah i hih theih bang mawm lo in i lungsim khempeuh, i hihna khempeuh cin a tua a hihna khempeuh a cihna sungah ka ki-et ciangah a khempeuh dih pen tawm mahmah hi zah zong hi lo e, i pilna i siam a bang a khempeuh cin ka ngaihsut ciang aw a khempeuh cih ciangah a tam mahmah tawh kibang ahi hang a khempeuh ken ka lungsim khempeuh, ka hihna khempeuh tawh Pasian, leitung khempeuh a uk tua Pasian ka biak khak lungdam sing, Topa nangmah kong pahtawi khak, tua leitung khempeuh a uk Pasian nang hong bia kha maw ci-in ka lung nakpi takin dam in, ka khitui luangin Topa aw nang kong bia khak, hih leitung khempeuh a uk Pasian, hih leitung khempeuh a bawl Pasian nangmah, ka hihna khempeuh a tawm bek ahi zongin ka hihna a khempeuh hi tai ci-a a tua val om nawn lo e maw. A khempeuh tawh nangmah hong phat theisak ci-in ka lungdam lua in, Topa in lungdamna khitui nakpi takin hong luangsak in, a bangci dan zong thei tuan lo. A tuni a pawi la cih zong kimangngilh kei e. A hihna khempeuh, a leitung khempeuh a uk Pasian pen ka hihna khempeuh tawh ka biak pen tawmno bek hi mah ta se leh kei a ding a hihna khempeuh a tua val om nawn lo hi ci. Topa lungdam lua ing ei, nang Pasian kong neih khak, nang Pasian kong biak khak, lungdam lua ing ci-in ka lungdamna khitui tampi luang in Pasian phat khak, Pasian i tuni-in ah a thakin ama hoihna ka tel khakna, tua zong lungdam mahmah ing. Tuni tua thupha ngah thakthak, a thakthakin ngah ing cih tua lungdam ing. Lungdamna khempeuh gen ni ci leng ken bel hih dan cianga pen, ei i agenda bang cia ei i gel tawma lungdam koh biakpiakna hi lo, hi lo in ah Topa in tua ci a ci ahih cianga ken ka zite hong gen kul kei mah tawh ka cih leh ahi lalai ve ci in, amau zong gen lo di e. In ken zong tua ahi teng hong gen in ah, nidang ciang, nidang ciang ci in, hih dana ei i vaihawm tua ni tua kha lungdam kohna nei di cih ciang bel, i vekin a gen nuam teng innkuan in ah pai ngeingai in gen ve ni in mah tawh. A kuamah teng a gen dia kilawm teng in gen ve ni in. Ahi zong tuni-a pen, ken bel kuamah hih pen, hoih lel vak mah tawh cin, ken, hoih lel vak ei cin, hong gen lo di hi se mah. A tua zong picinna khat hi ei Pasian sungah maw. A vokpi khat go a, a thu gen lo cih bang, tawmtek bek kigen ka ci leng, a tua cih bang om di maw ci, ci hi pian ahih cianga tua pen tampi zong gen kul lo, Topa lungdam ung, lungdamna ahi cipi hi maw ka hi cia, a bang a lungdamna gen ni ci leng, dena ka ci leng a malmal a, ei mi tawh kiteh lo in, ei innkuan pan kiteh leng pen a malmal tam lua hi. Ahi zonga Topa lungdam, lungdam ko in ci ahih cianga, aw Topa lungdam, tua khempeuh in khupsuk ahih cianga ka lawmte bang a lungdam lua, a tu phitphet hi zen a, lungkim taka a khung fiufiau hi in maw. In bang tua dan in ah lungdam ahih, lungdam ka hih ciang uh a, tampi a gen leng zong a tua val hi tuan lo, a thulu bawl tawmtawm ding cih pen Topa in thulu bawl tawmtawm inla lungdam ko in hong ci lo ahih cianga, Pasian tungah lungdam ko in pawlpi mite an vak in ci maw ka hih cianga, a tua kong gen zong tam lo lai thei e maw. Cih dan hi in ah tua teng hong gen vang ei in, tua pen, tua dan in ah lawmnun pel lung, tua le la khat sa uh ci in ah, la khat aman hong sa in cin, tua pen tua sungah kicing lel in teh, amah zong thugen a siam mahmah in, tua ka gen sang la sa leng tua pen Pasian phatna hi ci hi in, tua pen, a tua hi mai ei, in lungdam ei, ka gen khel om le Topa le mipi khempeuh in mawhmaina hong pia inla, a hoih sunte Topa le minthanna hi ta hen. Hong tai ciangciau lian nu nang. Nang, nang. La sa di. Tua hi ziau ei, lungdam peuhmah ei. La a sak a man hun un ah, ko hun a man hi ta cih tua hong gen ung ei. Halleluiah. Nakpi takin lungdam ing ei mate, tua kong lasak ding pen, i theihtheihsa zong hi in ah, Mawinu pan hong gen in ah, thu bel gen kei ning, ahi hang ka lasak tawh kisai in gen ning ei. A kizom mang khin ahih ciang maw. In, bang hanga khentat zo pak lo ka hiam cih leh, tu laitak pen na ka sep pong hanga part time bek hi in ah, tu kal a ngah pen tua lai bil, tu kal a ngah pen tua lai bil. A omsa om deuh deuh cianga, zat ding mahmah om ngei lo i phot ahih ciang maw. Bangbang ahi zongin ah damin ngaihsun phot ni ei, Pasian in lem a sak leh hun khat ciang, Pasian in i lungsim hong honsak in teh ci in ah, tu laitak pen neih man ahi loh dan khat hong gen leng, ko bang pen ka delh pah uh laih hun lua. Laih hun lua in ah, ka lawmpa hi tengah a gei a lum leh a zang na pahpah e, kuak lua ci in ah, khekhuan tawh lamah kikham zel. Tuzan ciang kei zong, hei, nang pai kei ding, ka zang na lua. I lupna kilaih ni ci. Amah pen a pang a lumsak kei, khekhuan tawh lamah lum cih dan. Kilaih zel in ah, amah bang nasem gim mahmah, zan nai 2 le lang a hong tung in ah. Tua dan a khekhuan tawh lamah kiphei kham in ka cihnopna i neih man hi vet lo in ah maw, Pasian in ah, i Ci ni ci leng ei a zong i lei masak nop tampi om e maw, sum le paite i bei nading tampi om mah leh. Tuni in ah i neihsa khempeuh pen Topa kiang pan a hong pai hi cih pen ka nasep laitaka ka lungsim ah hong suak lua e maw. Hong suak lua in ah kei bang om thei nawn lo zaw e, in ah ka nasep laitaka hih pen Pasian aw pen hih dan a, i khankhan hoih lo ahih ciangin ah Pasian pen zop in ah Pasian in hong pia ahih ciangah aman zong a la kik thei hi ci ahih manin ah, ei i neihsa bek zong lo, ei mahmah zong Pasian a hi hang a, bang hang a i sum i paite pammaih sasa a maw, hawm thawhthawh ding hiam ci pen ka lungsim ah om in ah hih la tawh kizui a maw, hih la zong ka lungsim ah hong suak lua ahih ciangah tua thu tampi ka gen tangin hong sa ning ei. Val lua sa ngei keng, tam lua sa ngei keng, nangmah pha a lam ka hih manin. Lamin kong phat zong, diangin kong phat zong. Tua tung pen lungdam kohna pen thusuak ahi ciang maw. Tua kei zong thusuak kei. Kihilh khol zong hi lo, a hun zui a maw, Pasian nasepna cih e. Tua teng ka gen zong tuni lungdam kohna a thupitna, a thupitna tua mahmah zong tak ci ni maw. Hih Muanlian pen lamdang mahmah, mi lamdang ci dih hiam, Pasian a deih mahmah ci ni. Hih USA i tuntung khawnga amah naupang lai mahmah in ei bel ama sang uzaw ih cianga Pasian lunggulh mahmah in, hong it mahmah in i cih bangbang pen mang ziauziau ci ni. Pasian ei pen amah piangthak nuam lua mahmah le Pasian thu lunggulh lua mahmah ih cianga ei zia le khat pen hong pom mahmah in Pasian thu pen zon cih taka a zong mahmah le Pasian maipha a mu nuam mahmah khat ahihna dungzui in khat veivei ko Pa Khai Mung bang tawh a nuihnuih ciang, Thang Muan Lian nang mawk nuihnuih kei sin a ci zah dong a, innkuan bawl khawngah a om gawpgawp hi in, tuni ciang a tat tohtohna Pasian maipha zong mahmah in, Pasian a kipia zo, Pasian a ding ahih leh ahih bangbanga a kipia khingiat ahihna tawh kizui in, tutung lungdam ko ding a cih ciang kei bang a bang hi pahpah a le cih khat a mate ei tawh kisai lo hang, a bang lungdam ko peuhmah dei ta cia za nuam siang i cihcih kawmkal ah ni nga ni kei zong ka cihna ding thei lo ka mawk cim gawp e. Ka paina ding khawng thei lo. Zan nasep ding la om lo ciang koi dan a la cim mah sing cia lup la hun nai lo deuh a. Hih Thang Muan Lian te mawk pai phei dih ning cia thusuak dan khat pian a kisai het lo pia mawk lut gawp in a ka lut le amah na sem na hiah ka ni Don Sian le Lian Nu tawh om in ka paupau le Lian Nun, Pu Vung nang awp na hia ci awp mah ing cin lungdam ko vai dih khawng kik zingte gan gawhna na man le na pai thei dia ka lai se. Hih dia thei lo a nasep ding sawl om le a kizongzong hi men cia. I mawk vahvah pen nasep ding nei hong huh in cia hong sawl dih a zongzong hi men ang cin a cia muih dawn kawm tawh ka hih leh zani ka gan gawh lamdang ei. Upmawh lopi a vok lan hoih cih taka hoih kiman mahmah ko a bawl teng zong ki-it ngiat nuam mahmah Pasian hong kithuahpih ngiat in zong ka vok em khawng hu bang ei em lo hi lo zah dong a bang ci ta pai zatzat e maw. Siang sinsen in a dena Muan Lian in a hih bang zi nu kammal teng gen bang hih bang zi pen lungkim huai mai mu a cih dan a ko zong ka ni Don Sian maite bai hong nek hong om in a ko Thawn Mung in ne kei vak in a khuptuang tawh sutno tawh ko teng ka nek khet ka gil hu vah luai cia nuamsa luai cia ko zong Teizang paupau e. Ngilvah lei ei khawng cin nuamsa mahmah pong e. Hai vai lo mai sa. Nop cih tak hong nuam mahmah in ka sa hih dan khawng pai mahmah in a ka lai sai. Tua tung gamtat dan a tuam e vok ka gawh khempeuh lakah hih zah a mapai daupai nei nai keng e ka cih leh Muan Lian zong ken zong hih bang nei nai keng cih dah khop in a tua dan a hong gen in a, ka gen nopna a thupi gawp ahi luang a tua teng bekbek zong Pasian zia khat ka cih nopna maw. Amau innkuan pen a kimuh theih loh hang na tuni in a a thupha ding ahi zongin ahi kei leh Pasian in a a makaihna ding ziate zong a lampi dan khat ka etsak ciangin a aw Pasian tate hi ve e, Pasian makaihte hi ve, mi hamphate hi ve, thupha ngahte hi ve ci-in a, ka lungdampihna le bangci dia amau i omzia tawh kituak ka lungkimpihpihna le Pasian ompihnate teci cih zong hi kei in a, thusuak cih ding ahi maw, lungdam kohna ah ken zong tua teng lungdam kohpihna thukimpihna gen vat hi ngei. A dangte bel no kuamah ding kei va khute lungdam. Na sia i mite. Innkuan cih di lai kei deuh ven maw. Dena Muan Lian in papi a cih pen sia Leven Tun Lian Kham i va kei pawlkhat ya khangnoten thei lo dih cia maw. Pawlkhat i lawh dan kibang lo ve maw. Ci hi na amau pen a thu ai leh Muan Lian a lai leh ya Lian Nui Lian na sia mahmah i mite amau innkuan. Nidang ciangin ah delhphat hak zong na lei zawh vat nai kei vua leh a nat ciang na kilaih zelzel leu cin maw. Tu khat kivaikhak thuah ni ei. Delhphat lei zong tam ma nai cia maw. Amah lian nun a nat ciang ka kilaih zel uh si liang ai cia maw tawh. A nat ciang na kilaih zel leu cin. Tuna lungdampihna Upa Zion Kap pua sam in ni ei. Tuni-in ah Topa na phuhsa pawlpi hong tonpih in ah, ama biakpiakna i zat ngei, nipi ni biakpiakna bek tham lo in ah, lungdam koh biakpiakna pawlpi sungah nuamtak hong zangsak vanglian Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah pawlpi Zahpa Muan Lian ten pawlpi a lungdam kohna, Pasian thu lungdam kohna nei nuam ung ci-a pawlpi hong zaksak tak ciang kilungdam mahmah in ah, tuni i ngelna mah bangin ah tuni amau deih hun, deih ni mah in ah Topa in hun lem khat hong ngahsak bek tham lo in ah, a diakdiakin ah hihte innkuan pen i theih mah bangin ah pawlpi khat i mah bangin ah Topa in a thum mi cih banah zong a tuam deuh cih tak cianga upna banah zong a kalsuanpih dan khat, mi a tawh kibang lo khat a kalsuanpihte innkuan ahi a, in Topa in a hopih khempeuh pen a hopihna banga Topa kiang pan a ngah thu dana a kalsuan ngam lo tampi tak om kawmkal ah tuni ciang a biak in Pasian in a deihna ahih naknak le amau nuntakna tungah kinga lo in ah Pasian deihna a tangtun den innkuan mah bangin ah, in mailam ah zong tu laitakin ah amau mahmah in zong a tel zawh loh thu tampi tak om ding a, ei pawlpi mite in zong in Topa le amau kihona, amau kikal thu en thei lo man ah i tel loh tampi tak om ding hi mah ta leh Topa in mailam ah amau innkuan a ding a hoih penpen a in lai banga sim theih dinga thupha tampi pia ding hi cih pen i upsakna hi in ah tuni a in Pasian tungah lungdam kohna hang vua pawlpi bup an hong vakna uh pen in Topa in mailam ah thupha tampi tak, taksa kha thupha tampi tak a ngahna ankuang luina hong suaksak ding pawlpi thupha i pia hi. In a diakdiakin amau innkuan bang de cih mah bangin ah Pa Muan Lian hi ta leh, Siamah Lian Nu hi ta leh, kei bang Siamah Lian Nu pen in lamai nap zong a khualam pan a kithuah kithei ahi mah bangin ah, bangbang ahi zongin ah nang pen USA Topa in ama min na phatphatna hanga USA hong pua ahi mah bangin ah na damnak le in Pasian in hong piak talent cih bek hi loin hih lai mun na tunna pen amah na phatna manin bangbang ahi zong Pasian min phatna Topa hong piak talent pen in nang thanem thahat kisai lo in ah a tawntung na zang den lecin hoih zaw ding hi ci-a in a tawh kigen den hi in ah ka cihnopna pen in Topa in a ton, hong tonpih dan khat le khat kibang lo in ah a diakdiakin ah amau ta leh ei thum mi khat le khatte nuntakna sungah in Topa in ei innkuan ei mimal ah hong tonpih dandan a a kalsuan siamsiam, a kalsuansuan in Pasian le pawlpi a dinga Topa hong tonpih dandan a a kalsuante pen mi hampha hi cih pen amau hun tungtang ah zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah pawlpi zan ngim mah bangin ah i lungdam mahmahna, pawlpi bup i lungdampih mahmahna letsong tua piakna amau nupa kahto henla tua piakna i sak ni le. Zahtak bang taka letsong piaksak upapipa tungah nakpi takin lungdam hang. Tuna hun om lai khempeuh ya Reverend Cin Za Suan a sam hi ni inla, a hun om lai khempeuh ama khut tungah ap ni. I vekpi in dingto dih ni uai. Halleluiah thum vei ci ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Topa hoih hi. Topa hoih hi. A man mahmah khat in kaikai ve. Masa in ah, a kivaihawmna banga, a kigelna banga hong tangtungsak Vanglian Pasian in minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Tuni in ah Mawinute innkuan in ah lungdam kohna hong neih ciangin ah Topa thukimpihna hangin zan nih a kipat khanlawhna i pawlpi sungah a sia tangtung in ah, zani a tak a kikhopna ah zong a kihel thei khempeuh in ah nuam kisa mahmah in ah, tuni dong, Topa hong ompihna hangin ah nakpi takin ah Topa hopihna a kipsakna i muhkholh manin ah Pasian in minthanna pahtawina ngah masa ta hen. In ah sermonte pai ma in ah tun, nunglam a ka gen dan mah bangin ah khualzin ding om leh thu ngetsak ding pawlpi bup in, in ah zong kidelh man thei, kidelh man lo thei a diakdiakin America pen bum le bung a tai a maw, kong kiuh tawh a kingah lo tam mahmah maw. Phung pangah set tangtang ding, inn tun zawh khawng ciang kiset in ko om lo cih zong tam mahmah, kei zong ka tuah tam mahmah in ah, nidang zong tentan i kipiapia a, bangzah a, ei lam pan ready hang, inntekte ready lo thei e teh. Tua ahih manin ah i kihawh ding ciangin ah, tawh ki-ap ngamte na bel thu khat hi in ah, kuakua kihoh hamtang ding, kidawn kei le zong message kikoih ding, tuate kisam kik ding in ah, hong dawng lo e teh, om in teh cih dan hi lo zaw in, hong dawn kei le a om lo maw, lem lo hi zaw ahih manin ah tua pen i kitheihsiam ding, tua zong a kigen hi a, tua ahih manin ah, khualzin dingte limlim zong, tua dan in a kidelh ding zong a haksa, mun le gam, i thawh la kituak lo, i lup la kituak lo, an nek la kituak lo. Tawpna i nuih nangawn kituak kei bang mata. A nui masa, a nui nunung zong om en maw. I nuihna thu a theih ciang a nui san zong om e maw. Cih dan hi in ah. Tua ahih manin thungetna khat nei khawm ni in ah. Niangtawng om lo hi le. Bang e. I nuai om maw? Sunday school lai maw? Amah pen gelna a bat, a gelna a bat leh nili ni zingsang nai 9 khawng leng ding hi in ah, nai 4 khawng a paikhiat kul in cin, Taiwan ah pai kik dingin kha thum sawt ding hi in ah, tua i vekin thungetsakna kisam mahmah ahih manin ah thu nakpi tak ngetsak le hang cih tua thu masa in ah gen nuam hang in ah, a kanten le masak le tua hi hen la, tua khit ciangin ah hun pi lamah paito phot leng cih tua gen nuam hang e. A lem le lem loh tawm vei ngak photphot ni in ah. Sia Suan Note zong Topan tu ciang ompih in zani zong kikhawm thei maw? Tua ahih manin ah a hong paisuak hen la, i hih theih zah tekin ah amah a mai-ah ama lemsak dan in ah hong om in ah thu nakpi tak ngetsak ni in ah, kha thum zong hi thei, Topan lem a sak le la, a ni a khate bel ei lam panin ah i ciangtanna khat a om hangin Topa zia khat mana hong kalsuan nadingin ah Topa kiang nakpi tak thu ngetsak ni in ah, lutungah khut nga theiten nga hen la, nga thei lote zong i omna panin ah nakpi tak thu ngetsak leng Topa gam zai nading hi photphot ei. Pasian a dih kipiak ciangin ah Pasian in hong zat kei leh lem lo e maw? Pasian in zat mahmah nading, Topa in zang peuh le lah kam khat a kigen nangawn lawhcing ding hi mai. Kamsiam zong kisam mah ei, pilna zong kisam mah ei, a yang pa tuate Topan ong zat ding kisam zaw lai hi. Tem zong bang zahta a hiam hanginah tem neipan zang kei le a hiamna a mawkna hi mawk hi. Bicing a kisiat dinga kek seu lel ding hi. Ahi zong a neipan a zat nak leh tua a hiamna manpha mahmah hi. Tua ahih manin tunin Topan ong zat ding kisam mahmah. Pasian in sathau ong nilh ding kisam ahih manin i vekin a nakpi tak thu ngetsak ding hi hang cih tua Jesu min tawh pulak ing ei le. Halleluiah, vanglian, vanglian, vanglian Pasian. O Abraham Pasian, Noah Pasian, Adam Pasian, nangmah kote biak Pasian na hi hi. Topa, halleluiah. O Topa, halleluiah, nangmah a lian Pasian. Topa, nangmah a hoih Pasian kong nei hi Topa. Na tanu in siamna, pilna suangin, hatna suangin, nangma nasem hi lo hi ung. Topa Pasian, nangma gamngaihna le nangma sawlna tawh kalsuan ahih ziakin, Topa nangman zatsak in, thupha hong piaksak in. A tuan nading vanlengte zong, a om nading innte zong Topa hong zonsak inla, nangman thupha hong piaksak in, na hehpihna. Halleluiah, vanglian Topa minthang tawntung ta hen. Thei sara li da pa tha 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 thai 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 thai. Na min siangtho kong phat uh hi Topa, na vangliatna kong pahtawi hi. Topa lungdam ung ei Topa, nangmah thangpaih tawntung ta hen. A siangtho in na sem tawntung dingin thu kong ngen ahi Topa. A kithuahpih ding Topa, nangmah mite zongin gupna ngah nai lote zong kithuah thei henla, a aw a zak ciangin nangman sathau nilhin, Topa na thu ah a nungta dingin, kip ding kho dingin, thaihuam gambup a dingin, Topa a nuntakna nangman hong zatsak in. Kha thum mihing lam pan gelna ahi hi. Himah le Topa nangma gelna bang pai dingin na khut ah kong ap uh hi. A kisam cidamnate, ludamnate, kholhpih lawm le gualhoihte, aw thum mite, thum lo mite tawh kikhawl thei dingin a nuntakna hong zatsak tawntung ta in. Topa Pasian, cidam a pai in a cidam a hong ciah zel a, na gam a dingin nangman hiamsak in, tat in, Topa nangma a dingin zatsak in. A lamdangin Topa nangma minthan nading nong zatsak ding, na Kha Siangtho makaihsak in. Jesu ka Pasian na min tawh thu kong ngetsak uh hi Topa aw. Amen. Lai Siangtho sim ni na. Ka khah sawt kei in mangngilh ing ina, media panin a lem kei le zong lem maw. Media panin a lem le simkhawm ni ina. Lungdamna Johan 14:27, a neu 27 hi ina. Sentence nih dan in hong at ing ina, a tungnung pen a suak masa Lai Siangtho a nunung a tawh, a nuainung pen a nunung a tawh hong at ing ina, a nih hoih sa mahmah ka hih manin ah tua simkhawm leng cih tua. Lungdamna Johan, Jesu min tawh, Johan a lian 14, a neu 27. Tote tungah keima neih bang lungnopna kong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopna pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei un, zong lungkham kei un. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong pia ta hen. Ki-apna nei in ah tua khete nuam thei tuni. Topa Pasian tunin lungdam mahmah ung ei. Pa Muan Liante, Siamah Lian nute lungdam ko ni. Pawlpi zong lungdam mahmah lai hi ung. Amau bek lungdam lo in ko zong lungdam hi ung. Lungdamna bek hi lo in lungnopna nangman hong pia lai na hih man ka nuam mahmah uh hi. Tunin Topa hih thu kikum ding ka hih man ka muk ka kam ka lungsimte hong zangin Jesu Khazih min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. A nuam thei thei tuni. Halleluiah. Masa ci zel ni in ah, a diakdiak in ah, ya, Mawinute innkuan ci ni in ah, ei Zomite in ta u pen maina zong kilo pha deuh hi te maw. Innkuan pen dena upapa gen mah bangin ah, Mawinu pa bang hong tun cianga hih lai 2009 mah taw, 2009 pan kitheih hi in tu dong a kiomkhawm toto hi in ah, a lungsim, a kum ngaihsutna a lungsim picing ka sak mahmah hi. Thunget a tenpiah khat pen a tangval no lai maw. Tangval no lai hi in, tangval hoih bek cianga man zing nei ci ni. Tangval no lai in a bang gen hiam cih leh, ka min mahmah zong Thang Muan Lian hi ahih manin ah, amen, mite muan, mite suan ka suah theih nadingin thu ngetsak un ci ngei e. A min a phawk Topan a ta thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tunin i min mahmah zong i theih kul ta hi. I min thupi hi. Bang hang hiam cih leh i min tungtawna i gamtatna a om kei leh zong min hong ko leh na deuh e maw. Na deuh hi i min. Tua ahih cianga tunin a min mahmah a theisak Pasian hi mawk ahi ve. A min a zahtak thei dinga Topan thupha hong piaksak khat a khat tuat hi a. Tua bek tham lo in ah pawlpi in, pawlpi venpi bas ci hangin maw, a venpi hi in ah, venliante hi in ah, kum tampi tak hong hawlsak, pawlpi ven hawl khawng a baihsak le maw, a hawl a baih hang a dawn le a khak upmawh sang haksa zaw ei. A hawl ngeiten thei dia maw. A hawl ngeiten thei ding. Upmawh sanga en sam khol in ah na radio cih pen lawmte i tun cianga kithawi nai lo, na ngak vo ci lai maw. A ki-ready den den hi, a kidawn dit det ei cia nai tua za, nai tua za tung ding cia kina khat hi. Tua ahih manin ah tua bang zong kum 5 val maw, kum bang zia khat zong kidong nawn kei nin maw. Tua zah donga hong hawlsak in ah a lungsim picinna a kilang mahmah hi ei. Tua teng a hawl mana a zi di Topa nong puak hi ei. Amen. Halleluiah. Ei zi di lungkham in taisuk taito in Kawlgam khawng ciah zel in cih dana amah kul lo e maw. Ka cih cia tua bang a om le zong kong ko na hi tuan lo maw. Sorry tak ei, tua bel soikhial kha. Nunga ka ni ma nong nutsiat sung tua lai a om kaih cia ken bel nuamsa luai maw, tua dan pau pen. Nunga siaihna zong gen in ah, ko sang ci lai, ko auk om teng kithei lel in ah. Pau khelh hanga phamawh a sa om vel lo e maw tua lai ah. Tua hi in ah. Ka cihnopna maw, Pasian zia i mat khak ding thupi hi. Pasian zia man kha leng i lung a nuam hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tunin tua lampi a kikum ding hi. Tua ahih manin ah hihte innkuan pen Topan thupha a piak hi in ah, min mahmah zong Lian hi limlim e, nupa na, amen. Lian, Lian family. Lian family. Mataw, Siamah Lian nu. Siamah Lian nu zong Topan thupha pia in ah. Bapi ah license nei khin pastor a semsa hi a, hih lai hong tun ciangin ah, en hamphat lawh maw, a bapite sum vencin hamphat lawh in ah, amah zong siamna khempeuh, a theih tawp suah khempeuh hong zang hi in ah. Tua ahih manin ah kiniamkhiat taka om mangkua in ah ka mu a, a awte uh zong nem maw, a thuak zawh hatna zong nei, min bangbang gen ta leh a lungsim a nui kei pha, a pualam nui, a nih va nui nui in maw. I lungnuamsak mahmah hi. Tua ahih manin ah, inte hih tuni a pawi late innkuan pen thupi ka sak mahmah khat le etteh tang mahmah khat a ka tuat hi. Tua ahih manin tuni in ah ka gen nop thu in ah ka thulu in ah thupha a lian pen, a lian pen thupha. Tua hi ke thupha a lian pen cih ken gen nuam ing ei. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah keima piak lungnopna pen mite hong pia thei lo. Mite piak theih loh, kei in man kong piak pen mi piak tawh zong kibang lo. Tunin a ngah tam mahmah dih ve thei lo hang maw. Khat veivei te maw i lungnuam mahmah bang kithei lo ve. I feel hun om matek hi ei, i feel hun, i gen loh hang maw. I lungnuam heuhau, a hang la thei lo. Lungnop cihtaka kilungnuam, amen. Na lungnop nang gen in cih leh zong i gen i om tuan lo. Tua pen Khazih sung Jesu hong piak lungnopna hi ei. Halleluiah. Lungnuam hi pong ai. Ka lungnuam tak ei, ken a zat a gen tam mahmah, khatvei thunget ka vak lai un ah zah Kimno in zong khatvei in gen ve aw. Pa Cin Lang Piang i mentami maw. Kimno a om na. I gen ni khong om lo kha cih sim. Om mahmah ta. Ok. Khat veivei ciangin Pasian hong ompihna pen i theih loh hangin maw, lungnopna tawh hong ompih pen tuni-in ah manpha mahmah ahih manin i gen ding om lo a i lungdamna pen lianzaw kan lai ai ve. Amen. Halleluiah. Tua pen Pasian kiang hong pai hi. Khazih hong piak theih bek hi. Mite hong piak theih hi lo ve. Tua pen tuni-in ah a ngah kim ciat ding Topa i tate thupha hong pia ta hen. Topa hong piak lungnopna a hang kan ding cih leh la thei lo. Tua laitak bang i nuntakna om hi lian leh, tua bang tawntung hi lian leh bel a kinuinui dih hi. Tua ahih manin tuni-in ah Abraham in tua bang lungnopna a nei ve. A pa piak zong hi lo, a nu piak zong hi lo, a gamluah zong hi lo. Aman a khuadak ciangin van aksite, ni le khate a muh ciangin, khuahunte kikhel a muh ciang a lungnuam mahmah hi ve. Lungdam lua hi lian. Singkung lopate a hun a gah den, a hun a pak den a om liailiai a, aksite, nite, khate a hun a pai den, pai den a om pen, hih pen a bawl Pasian om ding hi cih a theihkhiat a lungnuamsak mahmah ahih manin tua e sihpih ngam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah tuni-in ah Pa Muan Liante lungnopna a gen dih om lo. Gen ding. A yang gen ding ci leng bel om ci ni maw, neu bawl lai hi lo in ah a lungnopna. Lungdam ko cih khawng den a gen mah bang kei zong gen gen hi. Lungdam nading khawng maw, mi tawh kiteh in i ngaihsut leh om ngei lo. Heh nading om zaw. Pasian tung mahmah nangawn ah zong. Tun amau bang gen ni ci leng, a taktakin ah pa nei lo tuak ai ve. Khasiat nadingin ah Pasian tung gen leng, ka pang laksak, ka kiang tung man lo, ahih kei leh ka let, ka neu, ka let ma a ka pa leitung hong beisan ci-a mi tawh kiteh ding hi leh a lungdam koh nading om lo. Ahi zongin Pasian in lungnopna hong piak ciangin mi tawh hong kitehsak lo limlim hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin nang zong mi tawh kitehteh kei in. Mi hamphatna zong gensak zong kul lo khol lo. Gensak le zong phamawh lo. Kei tua bang hamphatna ngah keng ci-in i ngaihsutsut leh ei mahmah a lungkham hi a, kikhasia tawntung ding hi. Mi ngah bang i ngah nop tawntung leh kihamsia e lo, kilung kiheh den nai ve. Hazatna i cih tua hi, hazatna. A laisai a man tua dan ngah i ciangin a ei la tua dan ngah lo ci-a i ngaihsutsut laiteng maw, hazatna i lungsim ah om. Tua in bangci sak ai ta, hong khasiasak. Bangci sak lai a, mi hong mudahsak. Bangci lai, hamphatna deihna hong khangsak. Tunin hamphatna a kituhte hi lo a, lungdamna a ko theite Topan deih hi. Topan deih hi. Halleluiah. Tua hi ciangah tuninah eite pen sun le zanin Pasian tung a lungdam den dingte Topan hong deihte ahi ve. Amen. Halleluiah. Lungdam ko ding ci leng maw, ei zong tuni bang a nei penpente lungdam ko hi tuan lo hi ei. Pasian tungah lungdam a kote maw, na cihmawh nading uh a Topan lungdam na kohna hong kal hi lo hi. Amen. Leiba thuap thum i nei zongin tuate na lohzawh nadinga Topan hong kal hi zaw hi ve. Pasian in lungdam kohna hong kalh leh maw, mi hampha in kituat ding hi hang hei. Amen. Halleluiah. Kanaan nupinu tung bekah Jesu na kilang hi. Elijah, Zarephath khuami meigongnu tung bekah na kilang hi. Kialpi tawntung. Bang hang? A kilatna pen, a ngetna pen, a neih sunsun a ngetna pen a bawlsiatna ding hi lo hi. Kial sung tawntung kial nawn lo dinga deih ahih manin ah a neih sunsun a ngen hi zaw ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tunin Topa aw i zak le lungdam hi ci a, lungdam ko a khut beng ding hi ta hi. Halleluiah. Pasian in hong zawngsak nuam Pasian hi lo hi. Hong dan tuaktuaksak Pasian hi lo hi. Hong dan tuaktuaksak nuam Pasian hi lo hi. Ei, Mate sung, elo, Mate sung a 7na, neu 7na ah simsuk le hang. No leitung mi lungsim khel pate nangawnin na tate uh na hoih pia nuam na hih uh leh, ci tangtang ei Topa Jesu in. Tua ahih manin tunin ah khat veivei ciang ei pen Pasian in dan hong tuaktuaksak ding, hong it lua mahmah i te dan tuaksak hong san pahpah ding sa. Topa tua banga gilo Pasian hi lo hi. Amen. Khut beng ziahziah dih ni tua Topa tungah. Tua ahih manin ah khat veivei ta kisuang pahpah lo ding. Amen. A yang na hoih sem lo ding cihna hi lo maw? I sepkhelh nangawn hong maisak Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi cih tua hi ve. Topa hoih hi. Topa in hong kalh a leh thupha hong pia nuam hi zaw hi. Thupha hong pia nuam zaw hi. Mi khempeuh tungah Topa kilang lo hi. Mi khempeuh tungah Topa in hopihna pia lo hi. Tunin hopihna a ngahte a hampha hi uh teh. Amen. Halleluiah. Pasian lapsang dingte Topa in a hopih hi. I vaisahte a vengsak thei Pasian hi mawk ahi ve. I vaisahte a bei nadinga Topa in nang hong hopih hi. Hong kal hi. Pasian theihna pen lamdang mahmah. Abraham-te, Abraham pen mun khatah tu hithiat a om laitakin Pasian le vantung mite hi. Tua lai-ah hoihtak sim leng maw, min to thuma a na gen hi na. Pasian le vantung mi nihte thum pha takpi a a hawh laitakin Abraham khuapihte in thei lo ahi ve. Amau zong Pasian i cih theih leh thupha a ngah nuam lua. A yang a theihsak Pasian in a theihsak pen Abraham hi sese ahi ve. Bang hang? Abraham tungah a kilat pen Abraham thupha a piak nop man ahi ve. Tunin ei tungah hong kilang zel Pasian in minthanna ngah ta hen. Hong kilat ciangin ah hong hawm ei lo, hong susia nuam leh hong nawngkaisak nuam a hong gam nuam Pasian hi lo ahi ve. Hong gap nuam mah mana, ei bang hong gap nuam mah, sawma khat hong kal hi lopi maw Pasian in. Sawma khat hong kal pen bang man ahi ta? Thupha hong piak nop man ahi ve. Tua ahih manin sawma khat a pia ziahziahte ahi ve. Kamciam bang ci leng, Pa Muan Lente innkuan kamciam piak dan bel hi mahmah kei ei. Kiho man lo mah daw, 10,000 ahi na biakinn. Kiho man lo. Pasian in sawl hi ven. A gah a lak ni ciang kinuinui lai dih hei. Tun a la nai lo hi lai ve. Amen. Halleluiah. Kei bang pawlpi mite na i theih ding mailamah upna kamciam la a cin piakpah za cih khawng kisang nawn lo. Piakpah khempeuh sumdonna tawh dong ding, ciam ding. Amen. Upna kamciam cih ciangah piakpah za cih khawng, piakpah 50 cih pen upna kamciam hi lo. Sumdonna dong ta ding. Amen. Ma nei lawm na kici dih aw. Tua nong cih vua le bel kei ka din nak le tuate khum lo ding, sumdonna tawh na la uh. Ciamsak lai ding. Hong puak lohte hi zaw hi ve. Puak zahzahte hi lo maw? Tua pen upna kamciam kici hi. I nei phial zongin ah i puak teng sumpi bawm a khiat dih hi a, i puak loh thei ngei ciam ding. Khut beng limlim dih ni tua peuhmah bel tua na. Tha ngah luai ngei. A ngah ciang lah zani mission te tawh holim in ah, piakkhiatna hong lut vat in ah, mission te tawh holim in ah, hat ding a i kikhop lai zong pek khat lai a om mai ve. Pek nga lai zong om, 10 lai om, 20 lai om. Ko teng ka kikupna uh ah kumpite laikhak a pek khat lai phiatsak dih hiam a ci ta kai ve uh. Bang hang hiam cih leh sumpi a kikhia i te cihna maw. A neu pen pek nga lai hisak ni ci a ko a kikum hi na. A yang lah Trump in hong thuk nai kei na, ko teng lailai zong kitung tung kei le kilawm in. Ka gen nop, i gen kikumna pen tuma kum 14 lai a, kum 15 lai a, hat ding a sumpi zah pen tua sumpi zah hi lai sim, sum simte. Tua lai zong Sunday khat a 300 kim ngah, tun zong 300 kim ngah. Van man la khang to maw. Nai tha zong khang hi lo hia? Amen. Halleluiah. Nai tha khang khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Piakkhiatna zong khang ta ding hi. Khut ben dan tawh muak ziahziah dih ni, tuate pawl le i muakmuak dih. Bang hang, Topan a tampi hong pia nuam hi ven. Pek khat tawh Pasian lawnto leng pek khat i a zah 100 hi leh 100. 10 tawh lawnto leng a zah 100 hi leh bangzah? 1000. 100 le 1000 a deih zaw, 100 a deih zaw ten 1100, 100 a deih zaw ten khun lam mahmah sin vua le ding ceucau hi na. Ka pu Vung Deih Kap, Suan Thang pa in ah, Pu Kap ci, ui, san thum le bawk khat koi ut zaw na hia ci. Kihai bawl kul ke, san sum mah i ut zaw ke ma ci ma. Amah thum cih ciang tam zaw maw, bawk bel khat bek ahi ciang a. Kihai bawl kul ke ci lai maw. A theih ciang bel tua ka dam mahmah mihaipa ci leuleu maw. 1100 koi deih zaw. Genna vet om lo. Bang hangah i neihsa khang thei lo hiam? Topan hong piak nading a zawn a kongvang khang lo hi ve. Khangsak ding Topan a tate thupha hong pia ta hen. A pia ziahziahte Topan hausak lel hi. Koi lai-ah a nuntakna ah hi lai vanah hausak ding ahi ve. Tuni-in eite lamtopna pen hih ciang hi lo, America ciang hi lo. Ei a pen vangam mite ve. Vangam mi ka hi hi cih la i sakte pa tha ngah lua hi. Hi takpi ve, visa te ve. Tuni-in hih leitung peuh a muat ding hi ve. A muat ding hi. Theih loh kala bang piang thei. Kumpite nangawn theih loh kikal a si thei. Hoih mahmah ta le maw, inn le lote hoih mahmah ta le, sih hun a tunte a si thei. Venezuela nung mahmah in zong zin nakpi tak ling. Tua Venezuela zong i paina ngei hi kei, Kawlgam bang zin nakpi tak ling. Innte kicim ziau, neihsa teng kicim ziau. Mai, a bei nopte bei lel hi. Tuni-in a bei thei lo piakkhiatna a neite hi hang ei. A nei, a bei thei lo vangamah ban a kholte hi hang ei. Tua ahih manin ah tuni-in ah a piapia zo dingin Topa tate thupha hong pia ta hen. Hong ngawt man hi lo, Topa hong ngawt man hi lo. Lungdam hong ko un, sawma khan pia un, khaici hong tuh un, hong cih pen hong ngawt man hi lo a, hong hauhsak nop man hi zaw hi. Hong nopsakna tawh hong kalsuanpih nop man a tuate hong pia hi zaw hi. Tuate hong kal hi zaw hi. Tuni-in Mawinute innkuan na lungdam kohna uh pen na nopsak nading uh a Topa in kal hi. Halleluiah. Delhphah ciangciang maina ding a Topa in kal hi. Amen. Vanleng nangawn hong pia, a nei Topa hi ei. Hong pia thei Topa hi mawk hi. Khut beng ding ei Topa tungah. I haksatna hong thei hong kal teitei Pasian hi vaw. Bang hang, Zawng mahmah hen ci-a hong nuaikhiatsak nuam a hong kal hi lo. Mi sang tungnung zaw hen hong ci teh, a ci teh ahi ve. Ka mangngilh thei lo. Ya, Nu Niang, Nu CK Niang maw. Sia Michael Nu CK Niang ci se lo ya. Nu Niang pen kei 94 kum a sangkah, Lai Siangtho sangkah ding a, ya Sia Tuan Pu va zawn sukin Dalkhai khuathak ah. A golpi, a khawi, a gol penpen hong gawh mangngilh thei lo hi ngei. I gam khawngah maw tua hun gengen tha tun zong a nei lo tampi tak mah ki-om in haksa mahmah hi ve. Ak gol penpen kigawh cih pen tu lai-a hih dinmun tawh tuat le hang hih lai-a bel, Topan thupha hong pia in ah. Tu lai bawng gawh zah mah hi. Tua zah a it ahih ciangah ka ngaihsut teh aw, a tate hih khawngah hong tun zihziah pen ahi ding mah in ken tuat hi ngei. Topa minthanna ngah ta hen. Tuma kum bangzah lai 94 a thupiang pen hih lai-ah thupiang thei hi vaw. A mangngilh lo Pasian nei hi hang ei, halleluiah. Sia le upaten mangngilh thei hi, nu le pan zong mangngilh thei. A iang Pasian in mangngilh ngei lo hi. Topa a dingin, a khenkhia khiate dingin. Khaici a tuhtuhte hi ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I neih sunsun na piak ngam le Topan zong ama neih na lianpi hong pia ngam Pasian hi vaw. Tuni lungsim kal Pasian hi ei, Pasian pen lungsim kal hi ei. Lungsim taktak ang kal hi ei. A hau penten zong a tam pen a pia hi lo a, a zawng penten zong a tampi a pia hi tuan loin, neih tawh kituak a, Topan sazian a la ahi ve. Amen. Nupinu sumtang khiat, mattang tam pen hi a cih pen a nambat hi lo ahi ve Topan. A nambat hi lo. A neih zah tua zah pia cih limlim pen Topan tamsa mahmah hi. Tua ahih manin tunin i pawlpi sungah i Khristian nuntakna ah Pasian in hong kalh thu om leh sem ngam dingin ah kihanthawn hi hang ei. Amen. Sem ngam ding. A muat pah ding khong i lei ziahziah ngam sangin Pasian a ding piakhia ngam pen thupi zaw lai hi. Halleluiah. Lungdam kohna pen thupi mahmah. A mi min i lawh hi in ah, a yang pawlkhatte in a sang siam lo zong om thei in cin. A yang a mi minthang khempeuh na en leu cin maw, Pasian mizat, tua hi kei leitungah mi laptoh i cihte pen a nu a pan khaici a tuh hi. Mawk ngah cih bang Pasian deih lo. Pasian in mawk ngah deih lo hi. Na khong mawk ngah dingin a ngaihsunsun hak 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 guauguau ding zong lo maw. Kei bang khat veivei te a om khak le cin online khawngah, Facebook khawngah a free a inn khawng ka zon hang a mu tuan lo maw. Everything free, nial house ci lai maw. Khat veivei mihingte a free kideih peuhmah hi. A mawkna maw hi pahpai maw na khat peuhpeuh. Mawkna i ngah zong maw, khat veivei te ngah phial mah le zong na man lo thei hi. Sep thaman nuam tak na ding ci e Lai Siangtho in. Kei ka bulphuh ei. Na sep thaman nuam tak na ne ding a, na ma pai in, na daupai na ma vang ding hi. Amen. Halleluiah. Tunin lungdam koh thaman nuam tak Topan ni sak ding hi. Halleluiah. Vokgote zong Topan thupha hong pia ta hen. A gilpi khong pai gawp ci lai hi vokgote zong. A khe zong pai ci lai e. Ka galzak a vat le maw. A yang no pai nei ciang va top thei lai om kei in no a gote gawh dandan hin maw. Na paihte uh bel a gen nuam hi khang, sorry peuhmah in ah. Na kipiakna uh thupi sa ngei. Na lungdampihna uh maw. Tua ahih manin ah i sep thaman pen Topa nuamtak a ne ding a, a tate thupha hong piak hi. Sep thaman nuamtak ne ning ci-in kuaman a mah khan lo hi. Tua ahih manin lungnopna pen Topa Jesu bekin nei hi. Facebook neipa mah hi ci maw, a nat, a sih ding kuan ciang a nat a, a lai-at thupi sa ing ei. Ngaihsut huai mahmah. Pasian tawh kop lo ci keng ahi hanga tua thupi sa ing. Natna cancer a ngah mi khat in inn hoih mahmah piza pat le khan sungah a om hangin a om leh pi sawm pat le room sungah om a natna kibang veve hi. Kibang veve hi. A kibang lo khat om a, Pasian tawh lungnopna hong piak tua bek kilamdang hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin tua lungnopna hi ei Topa in hong piak. Tunin tua lungnopna hi eite ah. Innkhante square foot en le hang bangzah, a tam pente 2000, 3000, 1200 zong om ding. Tua sungah ei kileh ziahziah. An kam bang lim mahmah. Lung bang nuam mahmah lai. Amen. Halleluiah. Ngapih gim khawng nam lai, ga gim khawng nam lai maw. Nuamsa. Tua pen kuamah piak hi lo ve, Pasian hong piak hi ei. Halleluiah. Tunin maw, mawtaw a hoih mana sau a tung hi lo hi. India mawtaw a hoih mahmah khat, a beisa 98 kum khawnga Score ci hiam, saklamten bangzah le teng hi le hi kei maw, Score ci ci khat. Tampi manin interview a kipiak a le tua zah man tua mawtaw pen datsi kisam lo dia zong accident thei lo maw ci a ki a le datsi tam bei zaw lai. Accident hat mahmah i ciah accident le kisi pah ci zaw lai ve. Mawtaw a hoih man, inn a hoih mana lungnopna piang hi lo. Khazih hong piak mana lungnopna kinei ei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i lungnop hiuhiauna, nuam i sakna, i lam hiathiatna, amen. Misi deudeu a lam maw. Kuamah zong phawk nawn lo, phawk nawn lo cih ciangin ah mi ngai lo cih hi lo maw. I zite khawngin na heh kha dih vai. Amen. Bang hang hiam cih leh Kawlgam lamah pastor khat in hong nusia in kal nih kal thum zong cing lo a zi a lak a leh numei khempeuh phun ngeingai cia maw. I zakna khempeuh en phawk lo cih cianga a dang khawng phawk na chah kau le cihna hi ei. Hi lo. Khazih nopsakna. Amen. Halleluiah. Guai, Khazih nopsakna taktak maw. Nuam tak hi vawm a taw. Khuangpi khat pawng gingging in en nuamsa mahmah hi ve. Min music a hoih nono, meitang hoih nono tangsak in nuamsa tuan lo hi ve. Khuangpi hang hi lo, mei hang hi lo, Khazih hang hi. Amen. Halleluiah. Khuangpi hang hi lo. Min no khuang lampi cin, no khuang nangawn na lampi zawh lo piu kici pah lel ding. Min music hoih mahmah, drum hoih mahmah. 10000, 20000 man dollar ahi hang min lampi zo tuan lo. A hoih man hi lopi, Khazih in nopna ang piak ciangin a kilam bek hi ve. Khazih in nopna ang piak ciang nuam a kisa bek hi. Mite ong et ciangin a hai ong sa mah le en nuamsa. Amen. Lam ziahziah ding hi hang. Khitui luan le zong maw, veina tawh khitui luan khong nuam hi. Halleluiah. Kei bang nung in ah thu ngen in nuamsa uh a kaih ciang, oh. Kapkap kei ve uh a cih ding hi lo, thungen kapkapte aw, Topan hampha tak ciang nang kapkap thei cih ding hi zaw hi. Isaiah lian 38na Hezekiah khitui luangin kapin a khitui pen Topan ciaptehsak in ah. Hezekiah, Isaiah in, Isaiah kiangah, Hezekiah kiangah pai in Topan sawl in ah, na khitui kong ciaptehsak hi. Na si kei ding hi. kum 15 na nuntak nang khan ding hi ci mawk hi ve. Praise the Lord, khut beng ziahziah ding hi hang Topa hong itna pen. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian ading khitui luangte a hampha hi. Pasian ading lungdam kote a hampha hi. Pasian adingin lama nuam a sate vala nopsakna leitung om lo ding hi. Tua ahih manin nopsakna hi pen Topa tung bek a om hi. Lungdamna i cih zong Khazih tung bek a om hi. Khazih hong piak lungdamna bekin eite hong nuisak, hong lamsak zo bek ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Khazih ading nungta hanciam semsem ding. Amen. I lamte khan ding hi hang. Amen. Khazih ading i thunget i khituite zong khan lel ding hi hang. Zumhuai lo hi. Zumhuai lo hi. A zumna ding mun hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah kei bang ka Facebook ah khah kai ve tuan, tuan ni lian. Mailam ah ka theih ding. Tha ngal lua aw. Hih khitui luannate pen hoih luai lo maw? A taktakin ah a sitaina kah khawng kah gen thadah ihmut khawng sitai vet lo mah ta. No nupate bang kitel mahmah ding maw? Ihmu leh nuih sang mel sia zaw lai maw? Ihmu maw, ihmu taktak, a ihmu khempeuh zong kithei a ve. Kah pen hoih lo maw, a mel hoih lo. Kah lai a mel hoih nangawn kap leh etlawm lo ve. A etlawm Topan kal lo hi. Amen. Lungsim kal hi. Lungsim kal hi. Lungsim hong en Topa hi. Mel hong en leh, mel hong en leh ki-qualify lo ding hi. Pawlkhatte sang luang ci ding hi. Pawlkhatte tom luang ci ding hi. Pawlkhatte a phei lian lua, a tun tawh kikhaih kei ci lailai ding. Aina, pheituam sang nangawn i lei ciang haksa mahmah. Puan nangawn lei leng a ngawng hoih bek, a pum hoih leh bel a ngawng hoih bek lo hi ciang zong a kikilh thei lo hi ci a koih. Topan pumpi en lo, amen. Lungsim kal Topa hoih lua hi. Bang hang? I vek a i lungsim kikim. Amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah dih ni tua Topa. Tua ahih manin lungsim kal Topa in ah nopsakna hong piak pen bangmah tawh kiteh thei lo. Nu Niang Khawl Cing kammal a kicih pen tha ngah lua hi. Bang hanga nipi ni khawngno kikhop man baih ding ngaihsun nei ua na ciah uang bangmah na sep lohpi uh ci. Amen. Khat veve teh nipi ni khawng maw nai 9 dongdong mah hi cia tu in ah lam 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 in la lam leng zong ut mai ngei. I ciah hang bangmah hi lo pi pawlkhat fungen ding hi hoih sam. Pawlkhat bel man nei taka zang ding. A iang tua sanga maw biakinn sungah i am pen ka lungdam zaw ei. Halleluiah. Facebook ah manager bawlung suihna et pen sawt na sa kei a cih se khat a mai maw. Khat vei mahmah kam zani mahmah tu i sang mahmah den i am thei kiang. Manager nai 2 dektak hi ve. Manager Pasian phat pen min sau sa mahmah hi ve. Sau lo, amen. Sau lo. Pasian phat mah nuamsa dingin Topan a tate hong bawl hi ei. Pasian a phatphatte mah nuam a sa hi ei. Pasian mah in phat hi ei. Kei hong pahtawite ka pahtawi a ci Topa hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Kei vok hong gawhte ken vok sang a lianzaw gawh ding a ci Topa hi ei. Halleluiah. I haksatna khawng a thei lo dingin Topa hai lo hi. Amen. Halleluiah. I zawnna khawng hausak zo dinga Topa a hau hi ve. I natna khawng damsak zo dinga Topa a thahat, dokthate doktha i cih ve. Tu laitaka na gentheihna, tu laitaka i haksatna, hi thiamthiam khawnga lungdam i kohna, ei nek tangtang mah sumpi i khiatna, mailamah tuate in eite lungdam kohna hong liansak mahmah ding ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tangthu in gengen ding hiang. Tangthu in gengen ding hiang. Pasian tungah i lungdam koh ding pen lianzaw ding hi ve. Neih mana lungdam koh bel hoih mahmah hi. A iang tua sang Pasian in hong kalh veuveu nei lopi a i lungdam koh pen manpha zaw lai hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah biakpiakna nopsakna, Pasian tungah lungdam kohna, phatna nopsakna pen tuni-in i masuan hi ta hen. Halleluiah. Pasian a ding a nungtate hi ding hi hang. Sawltak Paul in si leng kei a ding manpha zaw hi ci. Ka nuntak lai-a Khazih a ding le mite a ding hamphat zaw ahih leh nungta nuam bek. Ei bel tua bel ci lian keng. Ahi zongin a maw, Khazih a nuntak pen amah a lungdam luai ve. A lungdam luai. Tunin Khazih a bangci nungta ding? I neihsate Khazih pia ding. Amen. Halleluiah. Tuni ei bang Pasian huhna tawh biakinn khat ki-offer hi ve. Hong ngen toto maw? Tu laitak Nashville ah bangzah, inn bangzah pha, Smyrna inn bangzah pha, Murfreesboro inn bangzah pha. Aw, hih khuak bel a biakinn pen Smyrna i lei na, Smyrna i cia kei zong ci, Smyrna inn 42, Nashville ah inn 17, Murfreesboro ah inn guk. I biakinn lei kimna teng mah tamsak zaw sam lo na maw tua pen. Amen. Halleluiah. Aina. Khuak le khuak kinial mah ve ne ci dan khat. Smyrna inn 42 a pha hiang ei. Amen. Topan tuang pia lai ding. Tua sung a nuamsa mahmah lai ding maw. Amen. Halleluiah. Bang hang? Pasian hong piak hi leh nuam hi lel ei. Topa piak lohte nuam lo. Pasian hong thukimpihte bek mah en deih. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian hong thukimpih ding thupi a, tua hong thukimpih theih nading eite in ah Pasian a masa koih ding hi hang. Amen. I neihsate ngaihsunsun lo ding hi hang. Amen. I neih lohpi mah hong kal thei Pasian hi ve aw. I neih loh man hong kal hi zen lai hi ve aw. Tunin eite neih loh hong kal lo in ah, sawma khat na ngah sunsun pan sawma khat a manin pia in ci hi. Amen. Halleluiah. Na sawma khat dih leitawi in cih lo. Tuang ci leh lawmlawm Pasian zong hi kei deuh sa mei mate kici dih ve. Na ngah sung pan ci ve. Amen. Na ngah sung pan, na ngah loh pan hi lo. Sawma khat pia ding. Na inn bil cing thei lo a, pia thei lo i cih pen, pia lo i cih a cing thei lo e. A cin loh man a pia zaw ding. Amen. Khut beng dih ni tua. Halleluiah. Sawma khat khen leng ka inn bil cing lo dih ciang a. Na inn bil cing lo cia sawma khat khia lecin Topan cingsak ding. Halleluiah. Tua hi Pasian zia i cih pen. Khat veivei te en tel, i tel, kitel thei lo maw, kitel thei lo. Pasian zia telte nuamsa mahmah. Lungdam koh ding khawng zong nuamsa, piakkhiat ding khawng zong nuamsa. Thang Ho le Lian Do ten vompi gil sung panin ah khi a muh uh ciang khilkhil a, bang pau hiam cih leh amah a ni kip ahih ciang a, "U aw, i ni hong tung leh bang na pia diam?" ci. Thang Ho in khi a gol pen mah a khui, a khui kei bo, bang e, a gui cing pen mah pia ning ci ve. Zomi tangthu ah a tuah phat ciang maw, amah a kem a khoite a pia tangtangte hi. A nu in taisan in amah, a ni in kem hi mawk ahih ciang a, a ni pen it cih tak a it in, khuapihte i a deih loh a gilpi, vom gilpi, a maumat vom gilpi a piak pen Pasian in thupha pia ciang a khei vua le tua sungah khi tang bekbek om in ah lungdam mahmah hi. Tunin ei zong i lungdam ni in ah Pasian phawk ding Topan hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. I lungdam ni in, aw, Topa nuam mah sing. Thupha singkuang ka nei ve. Amen. Thupha singkuang ah khia ding. Lungdamna khawng maw, a kilat kei le lungdam taktak hi lo hi. Kilangsak ding, amen. Kua tungah? Pasian tungah. Halleluiah. Halleluiah. I lungdamna kilangsak ding, thupha singkuang khawng i mumusak lo ding maw? a hun kuan cia tai daidai in kilawm liang kei sam voi ci zong hoih ei ve. Tua sang a hoih zaw i lungdam nin. Pulpit ah i tai zong hoih. Pulpit ah la tai ding, sumbawm ah la tai lai ding. Amen. 20 bang khia ding. Lungdam nin 20 maw. Cilte ta lo ding. Halleluiah. I sayan khawng tuat zel vo. Pasian a ding maw, kha khat na sum lut le Pasian a ding i zat tuat leng, Pasian a lungdam thupi tak ei ci din ei ve. Amen. Hih zah tawh Pasian kikhem zo thupi tak ei. Bangci phial nute. Seng nik, suai nik, seng nik cih khat om leuleu le, diamond nik cih khat om na. Zak that a sia. Tua ahih manin tuni-in ah eite hong liansak nuam a, thupha hong pek nuam manin Topa'n na hong sem a, hong kal hi zaw a. Tua i piakkhiat ciangin mite piak theih loh lungdamna hong pia nuam Khazih nei i hih manin ah tuni-in ah eite lungdamna maw min thei leh lei nuam mahmah ding hi. Mihau tampi takte a lungnuam ding sa kei vo. Lungnuam tuan lo. Eite zong mau hau zan hau leng hi laite bang bel zi a zong di vive hi. Tua zah a neih zong, no kam hi mai hi. Nupite kam. Min Elon Musk ka hong gen siasia ve. Elon Musk dinmun a nang om lecin maw, khuapi khempeuh ah koih vak ci ken ka lungsim a ci, ci leng lah kithal nial di ci maw, ut lo e. Tun bel lai ci kuamah nial ngam lo ci maw, hoih lel e. Hau hangin maw, lungnopna om lo. Leitungah lungnopna a zongzong hanga mu lo. Eite hauh hang hi lo. Zawn hang zong hi lo. Amen. Pasian hong piak, Khazih hong piak lungnopna in ah hong lungnuamsak a, Pasian phat nuam a sate. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Topa Jesu in kei piak lungnopna pen mi piak tawh kibang lo hi. A kigen thei lo nangawn, gen ding om lo ci keng a, iang gen ding nangawn kul lo a lungnopna hong pia, tunin nekna a kibawl hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun tua bangin nih vei hi maw. Pa Muan Liante lungdam kohna pen Suan Lian pian ma khatin zong lungdam kohna cin a thulu la om lo, a Lai Siangtho la om lo. Tua tung zong ken dongdong e. Tuni zong zah sawanna ka nek laitakun ka sun a nek dong e maw. Kei hun pi di ka ciang a Lai Siangtho mun e, a thulu e, om lo ci e maw. Kei zong aw thong aw ci. Aman zong mu ang ci gawp hi lo hia. Mau gel zong kilawhlawh le kilawm ta. Ka gen nopna maw, Khazih hong piak lungnopna pen neihsa tungah kinga lo. Amen. Neihsa tawh kinga lo. Lamsa tawh kinga lo. Pilna siamna tawh kinga lo. Tuate thupi lo ka cihna hi lo. Tuate a om loh hangah hong lungnuamsak cihna hi ve. Praise the Lord. Tuate a om het lo hi ve. No lungnuam kawmkawmna nei in a, no sak ko zaw di mi tampi tak om hi lo maw, min ci le zong hi mah hi ve cih ding hi lel ei. A iang Khazih hong piak lungnopna pen mi a tawh kibang lo hi. Tua in bang ci ei ta a tawpna ah, tua ahih manin lau kei un ci ei ve. Amen. A tawpna ah lau kei un. Na lungdam kohna pen i lau nading hi lo hi. I zawnna khawng lau nading hi lo hi. I mailam nuntakna khawng lau ken a ci hi. Mailam nuntakna khawng lau ken ci. Zong lungkham kei un ci. A tawpna. Lungkham lo ding, pai hiauhiau lel ding. Amen. Halleluiah. I mailam khawng lau lo ding. Patau zong patau se lo ding. Aw, Topan hih cianga hong kalsuanpih ta, hih cianga cia gen ding. Tua hih cianga keima piak lungdamnate pen mi piak tawh kibang lo ahih manin note kong pia hi. Hong pia ahih manin Lai Siangtho tang zong hong pia lo, lungdam ko ding hi tawp, lungdam ko. Tua khit ciangin bang ci, lau kei un. Zong lungkham kei un, ci. Lau lo ding, amen. Lungkham lo ding. Tua ahih manin ah vantung nopna kei sung a cih la sa in ah nakpi takin worship teng paito un la zong gen khol khang in ah la i sa ding a, tua khit ciangin ah nakpi takin inntekte a dingin ah, inntekte Pa Muan Liante a ding thu ngetsak in ah a tawpna ken an nekna tawh khupna neihsak nei ning in ah vantung nopna, amen. Vantung nopna i vekin ding in ah Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, ka nuntakna ka lungngai a, hih ciang hong tung Topa na hi. Ka nuntakna bangmah nei pan, bangmah lam ding kei khin zo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, vantung nopna, vantung nopna kei sung nong guang hi. Amen. Vantung hauhna kei sung nong guang hi. Vantung damna, vantung damna kei sung nong guang hi. Vantung daihna, vantung daihna kei sung nong guang hi. Vantung hauhna, vantung hauhna kei sung nong guang hi. Vantung hauhna kei sung nong guang hi. Vantung damna, vantung damna kei sung nong guang hi. Vantung daihna kei sung nong guang hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, Jesu sungah, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Bawinute mai-ah ding hen la, i vekin thupha pia ngeingai ding hi hang. Thu ngetsak ziahziah ding hi hang. Thungetna tenpih ding a dang a gen beh nuam. Thungetna i vekin neisak ding hi hang. Amau innkuan Topan thupha pia ding, lawhcing ding, daupai ding, le Malia a nu le sanggamte innkuan zong manlanga hih lam tung theih nading nakpi tak thu ngetsak ni. Cih tua le i phawksak bangbang maw, nakpi tak thu ngetsak ni le. Vanglian Pasian, vanglian Pasian. Aw Adam Pasian, Noah Pasian, Abraham Pasian, kote Pasian, nungta Topa, tuni-in ah na inn mahmah na ta Pa Muan Lian te innkuan in Topa Pasian, inn neih man, mawtaw neih man, nasep neih man hi loin, nangmah tung ngiat ah lungdamna hong ko a, tuni-in Topa hang tuamtuam kaikhawm leng zong hi mah ding napi-in, tuni-in nangmah tung ngiat ah lungdam kohna hong neih ahih manin, Topa Pasian, ko pawlpi in zong nakpi takin Topa, na thupha hangin ka lungdampih mahmah uh ahi. Tuni-in Topa, hih bang mi khempeuh tungah na kal kei a, mi khempeuh in hong nget hang na pia tuan kei hi. Thupha na piak dingte tungah na kilang a, na lapsang dingte tung bekah hopihna na pia hi. Hampha ka sa uh hi. Hampha ka sa uh hi. A masuante, aw, lau kei un, lungkham kei un na cih kammal amau adingin tuni-in hong tangtungsak khin na hih manin ka nuam uh hi. Tuni-in piakkhiatna, lungdam kohna khempeuh na khutah kong ap uh hi. Bek tham lo Topa Pasian, pawlpi bup in ne-in dawn ding ka hih manun, cidam ludamna thahatna dingin thupha hong piaksak inla, piakkhiatna tate adingin thupha kibehlap semsem ta hen. Jesu Khrist na min tawh apin thu kong ngen uh hi. Halleluiah. Sagih vei ci ni le, Jesu, lemteng ding to ni na. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Amen. Inntekte zah om vo man, na tai kei vo, man kizai ding.